chate. Kei dia jong mun umna chu gam a chun ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu, mu ka nom ka lungkham banna dingin, ahoina sei jou lou gam chu, thisan in ahung tai zalenna gam, ka lhagao chu gam nom chu hol in lang, leiset gam hi chul kit tei ding ahi. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu, mu ka nom ka lungkham banna dingin, lungdei lhatdam te lenna mun, lhung thei lou ka dipdam e lhandampu, nei sil thengin lhagaovin nei puiyin, Lal lungnem gam hoi chu ka ngai ngei e. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu, mu ka nom ka lungkham banna dingin, nilhum ngai lou Zion khopi, ngaiyin ka mao ka kap sun nitin in, pon loupi sil in lengin lhatsate. Kei dia jong mun umna chu gam a chun ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu, mu ka nom ka lungkham banna dingin. Leiset gol ngaite kikhenna dingin, kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Setan go. Van gam nom a chun kikhenna umlou, chu a kimuto ding chan ka lhau ve, ka lhau ve. Leiset gol ngaite kikhenna dingin, kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jongleng, lili pa a mol bangin a mol e, a mol e. I kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le go a ngui jou tai, che tan gol, che tan gol. Van gam nom a chun kikhenna umlou, chu a kimuto ding chan ka lhau ve, ka lhau ve. Chu a kimuto ding chan ka lhau ve, ka lhau ve. Houlim momo a dinga phat hung kihong ding hi chun, chan dinga chun ana kigong u hitin, tun la khat mipin la khat ana sa kit u hitin, la isah jou teng le houlimna le la sa aban ban a ina che ding u. Program hung kipat teng le program a ina lut ngal jing diu ahi. Tuin phat kot kai nung nung jengin, seinom nei ho, phat mang nom ho a dingin, phat hong jeng uvin ahi. La sa jong asao tah jeh chun, na khongai utin, ol ol in, la na sa jiji nau hitin, phat mang nom ho a dingin, phat kan hong tai. He jong um ni, helou jong umlou, um ding nei ti. Ka u teni hi ka sa ding, ken sa ding ka sei, kau sei ko mai. Kau ka kang hi ka neo lai uva pat a chu. Tu chan geiya ka het kei lou le. Adam mo lam jong ka het, ka neo ka pon. Tu chunga hi Adam Jani ka bini ama chu kau pau sei tu ka keu le. Adam ka ram mo ve ti chu an sei jeng. Jalan Paulen ka lung, ka kol kinin. Ka chapa Paulen hi ka loinu toh ka ram mo ne tin. Chi ai pa te ta lo. Kol. Hello. Keiho hi kichom seina kahi poi. Phunchong tulkul kahi ve. A Phunchong te la chu ama hi ka sa teng seina pai. Ka chate ho hi amani hin numei ka cha neilou. Pasal ngan chang anei hi. Thu hi tamtah kisei jong, tamtah kisei jongle. I chu sei an, i nung a jui ahi. Ka kipah lheh jeng, jel le bei a, ka het lou u le nao, khosa kholanga ngo jouse. Na chung cheh uva avel vel in kipa thu kaphong e. Eimi society a hilang lang Lamka tol kiti hi Kuki nampi kinotna ahin kipa um in. Tua kei kaumna mun hi Samusung area Meitei toh Tangkhul toh kinel kahi. Aphunchong a Tangkhul kan dalha hin tua hi Samusung a Tangkhul ho koma kachen kit e. Genthei jouse, hahsat jouse kan thu jou kei uve. Akei chu lah lou a koi uve Phunchong ten. Zero a koi uvin, ahivangin koi chu kalenna, kaseisetna ahipon. Akipah te kipana kajaovin, akap te kapina kajaovin, ka u kanao te ho jouse. Keiho hi Samusung a, kanu le kapa athin, kachanu khat athin, kanao nungah khat athi. Koima vang chu kaseise poi, kaleng poi. Hahsatna gam khat a kachen jeh chun, kakhomi che hoi kachang katha kalou e. Hung tha kalou tilou kajou mai thei. Katah mai thei. Ahin, tuni kau kaka in kalungset mong mong in. Tuna hi Simul khu mun a khu, Jopan meeting akol in. Najao lou khu ahi ti. Hilanga ka unu athi tai chun, Joseph, kajao thei lou lai tai kati. Kaji kachate toh, kasopipa Robert, ka gari kanehsa kahung uve. Pi ni jong kanei jou poi, ka unu, ka upa hi. Ima jong, katah jou poi, thusei jong, lasa jong, tha le jung jong. Tahsa le lhagao a lasa ma kiji chu. Tuni kasopinu, ka unu, ka kang, Holthangnu athina hi kathi lou le. Ka unu ang la se ding, ka upa ang la se ding e ta. Kahung ahi. Ka upa amen Moreh a. Diabetes dammo la dammo in. Kanao nang be nathi lou le. Ia heu ka kang le heu pau sei nommo sa re hi. Pau le ni nommo sa re hi. Ati. Hia chu kai ngai. Ken kadeisah pen chu, akoi chu kataimo poi. Vannoi leiset Kuki nampi mihemte hi, ibonchauva Pathen a ikingailut, ikilha, ikibung tung ding angaitai. Ichenna jouseu gam aboiyin. Forest area, hiche, khuche, khache, gam, itiuvin. Ahin, Eiho le eiho matah ikilou kit uve. Hiche hi Pathen itahsan lou u kati nom in ahi. Pathen itahsan uva le, naote, keute, Haokipte, Baitete, Kipgente, Touthangte, Joute, Vaiphei kiti. Apen a ipet lou diu ahi. Pet lou ding kiti kan pet kit in na. Ahijongle kei thi tou kit. Asei, aumdan chu. Phunchong te kacheng chavei leuvin. Kapu tho kajam u, chu kan school a bol in. Ama jong, achapa jong, aum kit tapon. Moreh a mi phabep kacheng in. Tilai a chu Phunchong chen lai a chu, vocha cha sil kanei uve, chang kanei uve. Koiman nam kahet lou uve. Vannoi leiset chu itah lou kichai lam ta kigel e. Kanopsah lai tauvin, isopi ho Naga hon in dan mang tauvin. Vanpil thenan kakinei uvin, Kolning Kolgam a kacheng soh uvin. Athi ana adammo avei se jong kakivil to thei tapouvin. Hia chu hilai veng a cheng jouse. Kuki ho, eiho. Tunia mi ijat kikhom la katahsan lou in. Mi ijat pi nakikhop uve kakipah e. Nangho jal jong chu avel in Pathen kathangvah e. Hia tunia kipah thanom tah. Vannoi leiset a chu ipen diu ahi, ipen diu le thi teitei ding. Ibonchauva ithi diu ahi. Koima ahing lai a vangam lut ding aumpoi. Hia tunia kanaote, kachate. Holthang ahi, Holmang ahi, Holngam ahi. Paolen ahi, pasal chen ahi ve. Tua hi Pathen a ibung uva ikisei lut ding. Thudih thutah ibol ding. Koi chu najou uvin. Mi nathen uvin, najong uvin, nakiu uvin kati naipon. Kaupau sei jong dede hi, akoma khaini jong kimong thei lou. Beri jong kichep thei lou ama kom. Ama hi mi kiche ahi, akiche ji chun, min athei nom hi ka upa hi. Kiche behseh, ama hi mi kiche sel ahi. Jou le na jong sei lou, tuta thu li asei. Tuni lai mun a hin aman kho khat anei. A u anao jong kachenpi jou pouve. Siki neilou te, muja neilou te chun. Ama jong la sei lou dei. Hijeh chun ama adamsel nalai in, athahat nalai in, tunia, seiding jong chu kahe deh pon hijongle. Kouka kang chunga hi, chang khat chang ni beh u le nao ho toh. Lungmon lhamon a chang khat chang ni kasei lou le. Kalungthim a um poi tia chu. Samu sunga pat a chu kahung a. Tuna hilai mun a nalung chunga hi houlimna kanei ahin. Nalam mo jong kaja pon. Naveiset jong kaja pon. Hijeh chun ikihet, ikingaidam to diuvin Pakai mina kataovin. Ahing lai changse, kachate ho chese le kaupau sei in jong. Kanaopa mi tobang hijongle. Ahung khapoi, ahung kitha khapoi ti jong nasei lou diu. Pathen mina ikingaidam uva. Tu khonung imaban ding pau joh hi. Iti kivaipo uva, iti inchen uva, iti khosa ding uvam ti joh hi. Phatechan kingaito tin, Pakai a, avel vel in pengthahna nei utin. Pathen koma tao jing utin. Khosa kholang, i u i nao i kepi jouse, i chunga lungleisah teitei ding. I chunga nenbosa. Pathen ne mi, i het uva le, khosa kholang toh, i kivilto u, athi ana, adammo aveise, i kihetto diu ti jong chu, nahetsau jongle. Pakai mina avel a i kitemnau ahin, kachapa Holthang adammo in, hijongle. Asopi ho, anaote ho, chalu agol uvin, kakipah in, tu Moreh lang jong. Thangngam amin, Thangle lam amin, Thole lam amin, in laise uva chu. Vannoi leiset a chu mihem chu, ei le ei jong kikina, i u le nao toh kikina, i kina nau chu i nilhumsah lou ding u. I lemang thotho ding u. I kina jou teng ule, i lungdam kit ding u, ti jong chu kaga seidoh nom e. Hijeh chun sopi u le nao, ka u teni ahin, chate ho nahiuve. Nabonchauvin, mi min, deisah val a, sei val sei sei jongle. Kingaidam uten, i sei kha chen ho. I bonchauva ding Pathen in phatthei eiboh peh tauve. Kakipah e. Nasim salem thah hoi chu. Genthei muna cheng kahi Pakai. O nangin. Tuni nikho hi ginchat lou beh, gel pah. Thi nikho a kipa me kiti hi pon khat in sense chom beh la hilou ahi. Kipa me kiti na pa hi khan i thi uva jongle i kiup thei uva, kivui thei dinga lampi eipeh uva chu kipa thu i sei nau ahi ti chu ahin tin kaga gel in. Kei hi jani lamphai a kona in kahung e. Kadammo, in hunga dammo thimsa sa hi kaum ahi. Ahile jan la hin mut kona in WhatsApp kaga vet le, che ka unu hi athi hi kahin ja ta. Ahile jan a che chu la kachah nan kimun in lou kei kilal dan nan chu kithi didi hi nei a chu tuni hi boi pen ha le ang le che lou kho ahi ta e kei le kanu le kanao kahung kon u. Kaga gel in che ka unu hi kei jong Lamka kahung sim le. Hilai hi imacha pi jong kinei jongle kaga thei kachap jia. Taona kaga manpi jia. Ei, pi te ho, u te ho, sopi te ho, tia hi kaga che ji. Ahile khatvei in ka hapta khat jong lhing po lai in. Hapta ni, hapta thum, hapta ni la ho be ve. Kaga che Lamka kon in lai kahung lhei lut in le, ana um in. Ana gop te, tina na gop thim se so mo kaga ti le. Hospital a kium a jani langa hung kihung doh ve kati. Oi kati, te ta jin um hoi mo kaga ti. Ahile, adam a hung tai ti hi. Kipa thu kisei hi. Ahile adam a hung tai ti hapta khat lhinglou lai kei hung. Jani a lam phai a kona kachapa tuna nilhah kiam dau ding. Kahung thah toh koma kahung le hiche kan toh kha jingin. Agel le nom mo kasa lheh jingin. I thi chung chun min neo neo thusoh le soh ma um kit in mi tamtah hi lungboi. Lungboi pou ti. Pathen ho langa um teng le Pathen in imacha boina eisujing peh lou diu ahi ti pa hi kinem dingin i kitem uvin. Kaga seidoh nom chu Bible chu i vet na le, mihem chu khatvei thi a, chule khatvei athi banga chu khatvei thokitna chu aumsa gotsa ahi ti mihem a chu aum e ti hi. Hia chu tuna i unu jong, i unu u Kaka jong hi, gasei dinga chu minu anop lai tah chu hi tho nalai hi. Ahile ama ginchat phat lou a hitia hung mo thi jeng pa hi kaga gel in le kasopite dingin adou vang chu adou hah in, chapa lenpen pa kum 2 jen hitia hung boi la. Chung chun a tua abana minu in hitia ahin thi dan san kit i gel a le thil mumang chu ahipoi. Hijeng jongle leiset kiti hi mihem in idei kichang lou hi. Idei kichang lou kati pa chu chonsetna mihem in alah hi. Idan chonsetna mihem in alah a kona khu gentheina hi mihem hi kihinso ding ti pa hi Bible thutep chu um ahi. Ahile gentheina mihem um jeng jongle koi hijongle ama tahsan chan chu hiche gentheina kona chu thi teng le nikhat le mihem khatvei thi a khatvei thokit ding ti pa, thokit ding tile kipana lhung ding ahive ti pa hi, eina kinel diu ahi ti pa hi kaga ti seinom in tin. Hiche tuna thinu sopinu kon khat dinga, inu kon khat dinga, i unu kon khat dinga, ipinu keu. Hiche ka unu vang hile, theng theng a sei da ama hi, tuni chan a lunghan jong kihe behseh lou. Mi phatchu nu ahi. Hitabang mi phatah, mi mo, mi kho kho, mi phalou lou hi thi dinga kidei. Ama vang mi pha pha thi ho hi lunghang pou tile. Pathen in apha, nang le eisa pha ding ahi ti pa hi nalah diu ahi ti kanom in. Ajeh chu, man tamtah le ngailut um tahtah thi ho hi Pathen in jong ama jong manchah nom a nei ahi ti pa hi tunia kaga seinom ahi. Hia chu kagel le, ginchat lou laitah thi kiti hi, avangset kit le pou te. Mihem jouse thi ding hi khatvei, Bible chu khatvei gotsa ahi chu, gotsa chu eiho a dia hung lhung ahi ti pa hi kilah lou le. Mihem in alungthim jat jat, lungmon lhamon na kinei le kilunglen ji. Ilunglen teng le, phatna sanga setna hi mihem in ana kikolchah jo ji ahi ti jong hi um e. Ti hi kaga seidoh ve nom ahi le hia chu. Kagel in hiche tuni insung mipa, upa sei jong hi atahbeh a uva, oya mangin ahin sei tan. Mi hinkho mang khat chu ahi. Aman, tahtah hinkho mang khat asei chu kolchah vena jang kei a chepi mipa khat ahi. Tunia inu, i unu, ahin dalha hi gel a le, mipa thi, minu thi nunga mipa thomo dan chu ken jong experience kanei sa ahi. Kei jong kanu, kahingnun in dalha a kapa thomo chu kahet ahi. Hitabang chu um ahi chun. Ahivang hiche chu lunglenna neilou, Pathen bonna neilou, Pathen in malama thil phachom tahtah ahin gon be ahi ti pa hi tuna kaga seidoh ve nom in tin. Thuhil pa chu iga vetna le, pi sei ahing ho sangin athi hon nom asa jo ve ti chu. Ahi chu ahing ho hin genthei hahsatna kihe a, lunggim khoisatna kihe, athi hon vang hiche gentheina chu hetalou, nom a Pakai koma, Pathen tahsan te Pakai koma um ahi ve ti chu. Hia chu tuna i unu jong hi, eihon ilunghempi mihem na chu kingaina chu. Hijongle, Bible chun ate hing ho sa thi hon nom asa jo te ama ngi chi la chu jao ahi ti pa hi, ina kinep diu ahi ti pa kaga seidoh ve nom in tin. Hia dalha insung mite, sopite ho, i upa u koma kaga seinom chu, henge, minu thi chu nom poi. Hijeng jongle, Pathen a nakibotna pa, Pathen a nakipehna pa nasuhat jing a. Malama hi Pathen bonna hatah a nakalson a le tuna insung minun thom a eidalhang le, malam hinkho a Pathen in ilampiu hiche sang hoi jo phai a eisempi diu hi. Kinem pumin nang jong pan nalan ti pa hi, i upa koma kahin tem ve nom in tin, chule naote chate ho jong, lunglen ni gentheina hahsatna tamtah um le, Pathen a tahbeh a, kingailutna le toh gasuna, malama thil phajo dinga ikigot diu ahi ti pa hi, tunia ken chomcha kahin sei ve in tin. Kakipah e tuni, ka unu kipah, sa le hang, muntin gamtin a, sopi u le nao mi tamtah in kikhop uva pan ilah jal uvin. Insung mite thakhel in tun jong kakipana kahin phong e, Pathen in damcha uvin. Insung mite lungmon lhamon na pen tin hung chang le athi, i upa u jong malam a Pathen in hin dinpi tahen ti chomcha kasei nom e, kakipah e, chomcha tante. Lam hung kipan vah ding ta, jen houlim nom ho a dingin. At kan hong lut, program kipat em. I microphone hi ahoi pon. Thusei dan hi thepdoh ngai le lai. Akisuh jep poi. Ka u min, ei dalha ta jongle, adang a lai eiho changin. Ama lungdamsa op thei le, hadoh thei dinga Pathen in damna eipeh jeh uvin, amasapen in i Pa u Pathen thangvah in tahen. Tuni nikho hi, i u nu hi, anat lam hung kihe lou. Asopi unauvin, adam ho leisetna pat pana dal ding hung kidal man lou. Hijeh a kihet le athi, abei tai ti chu kihe jin. Hijeh chun sei ding dang um poi. Adam mo lai kana ven, kana ven ti jong sei ding um poi. Hijongle mihem hinkho hi Pathen khut a um hijeh chun asempa Pathen alah nikho chu, ateppi nikho chu lhung ta ding ahin. Hinla mihem hina hi igel a le, lhasetna jong, lunglhaina jong tamtah akinei. Mihem hina gel dinga hahsa pen chu ipi ham tile, hiche khothah li le in jong um behseh lou, kingaina ding houbu jong um lou. Hiche lai muna ama hinkho abei vang hi, kei hin kapoh. Houbung kitup khat a um henlang. Tuni nikho hin, mihem chu hinkho bei ding jongle, houbung pilhing umna, kho pilhing umna, khosung min, houbung min ho chu ilungdam ahi. Tuni hi mihem a lungkimna vang chu umlou ahi. Hijeh chun hiche kagel a le kapohna pen ahi. Kei a dinga hi ka u nu ahin, tunia hi kajolpa Ngamsei hi, anaopa hi, second khat ibol ding ahi. Ijemtia ama hi mo le avan chu ken kabol, ama dinmun ken kalo ding. Ama hung ding ahi chun, ajole main program a chu ama hung pang ding ahi chu. Tua hi phat kan kila. Phunchonga kona genthei tah in hintaona. Holthang ahin, Ngangam ahin, Mamang ahin. Ren Khai Kham te in komna, leiko noi khat a hi cheng uva, Adimja te khat, Bethany High School kai ahin. Ahile genthei tah a um lai tah u chun, hintaona KBC Central Church hung kigong doh tan ahile. Hichea chun, U Jamsei ma head deacon ahin, kei secretary kahin. Ahoubung um tah phat le chowkidar ding kihol a le. Ama jong genthei behseh uvin chowkidar in pansah u. A in jong chu hoi in nailou, phul lhung in, anoi chu hoi in akimang ahi. A in puma kicho ahi. Hiche lai muna chu Holthang te u chu hoi um uva, chowkidar toh school kai toh thu ahi. Hichea kona hi, Holthang Thangboi jong Bethany a hung kai a MA chan ahin chai thei, ahung kipat nau chu. Chate ho education phatah cha ahung kipat hoi nau chu. Hill Town KB Centre cha in phudoh a kon hi ti. Kasei doh nom e. Hiche lai chu U Pausei jong agenthei thou vin, abang le second hand langa po a ju ju a, hita chu in chen lou chen kisem na, genthei tah hinkho man ahi. Ahinla, Kuki Naga kiboi jin, refugee jong jamdoh tan le amaho jong. Family lhingset a chu phailei na hung cheng tauvin. Hijeh chun houbung khat a kiumkhom in, hichun kiloikhom lai le. Anom tave kati lai tauvin, Thothong gal, eiho gam a Thothong gal hung jeh chun, akicheh chau kit tan mun chomcha kicheng tan. Hiti chun houbung mi tamtah kakikhen lo tauvin. Hiti chu abana amaho hi Thingzabung a acheng uvin. U Pausei jong, deacon a jong ana pang ahin. Hijongle Thingzabung a chen chu kikipa ahi. Houbung pilhinna mun, ho jong hung pilhinna ding mun tah chu kilungmong tah kimu. Ahi lai tah, hilai khon sa nu. Kei kalungdam lou, adih tah. Ka U Pausei koma kalungnatna kaseisa. Ho bol hi, ho bol lou ding, imna houbung a, phatah cha Pathen kihou ding, ichate, itute toh, phatah cha Hinkho mankhom ti chu kana gel, kana sei hi. Ahivangin aman ajah nom pon. Kho bol a haosa bol ding ti chu ana tup ahi chun, atup dungjui lai kho in asemdoh ta. Ahi a kipa langkhat a chu kipa um tho hi. Kho khat isemdoh a, akho haosa ipan a, ikho chaga, ijit vel a, i-up a achen jong chu apha hi. Ahinla mihem na lungkim louna chu ipi ham. Ajeh a kasei chu, chu bou chu hi. Hia hin, kei chu tahsa hina chu kagel teng le kalungkim louna chu kasei thu bou. Ahinla ipi jongle, tuni nikho hin, tila chu mi athi tile kiti ja hi. Tulai chu mi athi tile, avangpha hi ache masa tile, tahsan chate a chu tijatna ding umlou, lungkhamna ding umlou ahi. Isei doh nom pen u chu, ipu Paul in chu vannoi leiset ikholjin na um ahi. Phat chomcha khat a ding bou ahi ti chu. Refugee hoitah a igel le, eiho hi refugee bou chu, langkhat a isei kit le. Chomcha khat ding sese a, ikhomun, imun a cheng hi. Hiche vetsahna chu ipi ham, keiho Burma nomtah a kachen lai uvin, Burma government in nodoh refugee kahi. Kachenna mun chu mun det ahipoi ti akiche. Abana Kuki Naga kiboina jeh in, Phunchong Bojang lang, ikho nomtah tah jong hin dalha uva langa, ihung jam kit u le. Hichong chun ichenna mun mun det ahipoi ti Bible sei chu dih tho hi. Hia chu, chomcha khat na dinga, Pathen lenggam ingah na diu mun a hi Pathen in inmun lou mun u, hiche lai mun a chu ichen u. Hinla mihem idam sung uva chu inchen lou chan in kisem diu. Chate naote themna jong ibolpeh diu. Ibol thei chan chu ibol diu. Pathen na jong toh diu. Pathen jong hao hou diu. Hiche dinga chu Pathen in hinkho eipeh, damna eipeh u ti igel doh diu kanom in. Tuni nikho hin kageldoh adang umpon, adang dang chu Pathen thu langa pastor ho vel tamtah aseiyin. Ken kaseidoh nom khat chu, Billy Graham, vannoi leiset a Pathen thusei minthang Reverend Doctor Billy Graham chun athi kon chun ateh lang chun atupa koma aseiyin, nikho khat tengle napu kei Billy Graham hi athitai ti najah ding. Ahile hiche ni chu kei a dinga athi kahipoi. Hiche vannoi leiset thi theina mun hi kadalhah a, thi theilouna van tonsot muna chu um kahi, um kachen ding ahi. Ka address bouseh kikhel e, athi kahipoi ti chu kalungthim a aging ding. Hiche hi tahsan chate ho, lhagao miho dinga lungmon umtah. Lhagao miho thusei hi tuni thi nikho a dinga manchah lungmon umtah ahi. Ahi jong ahi hi. Lhagao miho dinga Christian tahsan chate a ding ithi nikho hi address kikhel ding. Address kikhelna ding mun chu hoilam ti chu eima eima ikihet diu. Kimkhat chu tonsotna thina dam hung jon um tin, kimkhat tonsotna kipana gam hung jon um tin. Tunia jong i unu hi tu masanga chu lekhathot hung phah le, address amin noiya Tuimunnom kiti a kijih ding ahi. Tunia pat a leiset a chu address hung loi tan, jong van gam a vang chu ama na jotna ding address muna chu che ding ahitai ti chu. Hiche hi eiho jouse dinga imasang u ahi. Tonsotna hin muna, tua chu cheng ding, ka address bou kikhel e ti pa, eiho jouse a dinga chu, hiche chu ahi nahi. Hichun tuni hin, insunga dinga ti vetna le, lungkham umtah, lhaset umtah, lunglen umtah dinmun ahi. Ipi a kasei em? Ka u Hatnem in, ama da jina dalha tan, lungleng vai tah, hoilai kicheng le lungmon um ding ham tin. Anaopa ko, achanu koma chu lungmong pon, anaopa ko achen, alungmong pon, ni sibong jana. Achaina khang a da khang lai. Aha, aha, ta, athu ha sa. Ka upa sei dinga jong, mihem lunggel a thu ding ho hi, aha, abei khat cham loi ta. Chapa tah pen, kingaina pen, mipa le kingaina hi, ama dinga, mipa hi na dola, po na khop set hi. Abana mamang, ama jong adam pon, damona chom chom. Mipa hina da pu, jong ding khat cha um lou ahi. Hiche hi gel teng le, ahahsa chu, ahahsa ngen beh chu ahi. Hijong le, ka upa sei nga gel ding chu, leiset a hi, leiset a damsung uva chu, nisa jong ithoh diu, go jong ithoh diu, hu jong ithoh diu. Ko iman lou a le, ijo ding khat la. Taona gal jo ding ti pa hi, ama dinga kasei nom. Achuti lou mihem in ajo ding khat cha um. Hijeh chun thi nikho a dinga, lungmonna thu, athi ho dinga sei ding um talou. Adamna lai ho dinga, adinmun le a condition um hi a chu, lungmonna thu sei thei thei sei. Mi kati go jong sei thei. Chun tuni nikho hin adalha ding ding pau sen, ka u han ni jong aman jong phatecha agel a. Leiset mihem hina agel a chun aphuh jou lou, aphuh jou lou ding hin. Langkhat a kigel a, ajah jong cha ding, adih tah a kasei. Langkhat a kigel a mihem na ajah jong cha ding ka u nu. Ka u pau sei jong langkhat a ajah chat na um ding. Ipi lom lom le kan sunga chi thu ngam ti cha gel teng a. Mihem hina hi ichan jem khat sangtah a gel ding. Akang le Pathen in molsol thei um, iti lom lom kati cha gel mai thei. Hinla ichan chunga thil hung jouse hi, ajeh nei hi. Hiche jouse chu jona galsat ding hi. Satan galsat ding, lhepna galsat ding, thoh jou ding. Hiche jona dinga chu Pathen bel a, Pathen toh kithoa, Pathen toh kalson khom a. Taona hiche gal ho jona dinga ha bol a kibol ding. Ti pa chu kasei nom ahin, hijeh chun tuni nikho hin isei tah ma bangin, asukho sunga jong achet le ding umlou, hitia hi khothah, khochaga ahi. Houbung jong um behseh lou lai hitabang dinmun ahi. Tuni nikho a hi ka u nu in dalhau hi igel a le. Leiset hina kasei banga chu, ponat ding, jachat ding, lhaset ding, tamtah um hijongle. Tuni nikho hi Pathen thu toh kilhon a hinkho hi. Pathen khut a min nangho Paul in, nangho chu vannoi leiset melji le khopem nahiuve. Phat chomcha khat a dia bou hiche leiset mun a lou ti pa hi, hoitah a gel a. Ei jong, jing ding kho teng le, koiham khat jong chu, che ding, khat khat a kitol ding bou. Akidalha, phat khat a che thotho ding. Ache masa chu avangpha ahi. Ti hi gel a, amavang adalha insung mite hi. Lungmonna, lhamonna, itilkhou ding pau chu thupi pen. Tuna ka u pau sei in, ageldoh ding chu, akilungmonna pen dinga kageldoh chu khat seh seh kageldoh. Mihem hina insunga nu ham pa ham thi chu ama mun ong ta chu la, alupna mun ong in, an-nehna mun ong in, atouna mun ong in. Hiche lai chu amun ong chu amu te alungleng ding. Achule, alungleng intin, chule, apuldou intin, hiche chun ama houpi pi jeng ama dinga lungmonna, lung-ol nam lou ding. Ama vang ama na gel ding. Ama ong lai chu Jesu Christa apansa, Pathen apansa, ama dia lungmonna phapen chu. Mi ijat in sei jong ama le ama dia kilungmonna thei chu. Mu thei, kan neipi phatah, ka unu chu um ta hijongle mu thei lou, ka unu sanga pha jong Jesu Christa aume ti chu. Hichea chu kilungmon thei ama dia lungmonna sang pen ahi ti kaseidoh nom ahi. Hiche achaina kei a chule, katute ho ti tange, insunga chate ho kei a, insung khat jong kei a katute ho kei ta. Tute hon jong, hiche chu gel ding. Mu thei kanu phatah. Um ta hi mu thei lou nu phatah Jesu kanei e ti. Anu umna muna Jesu akoi thei teng le. Hiche chun ama lungmon lhamonna dihtah apeh thei ding. Mihem in apeh thei lou. Tuni lhung kei lungmonna thu kisei le. Ama lungsunga lut thei lou ding. Thi nikho lungmonna thu kisei a, athi teng sa lut mong mong lou hi. Mi khat in, jinei nia thu kisei ko, ajinei nu, jinei pa lungsunga lut lou ati chu, kagel a um dih thei. Hijeh chun, amahon katute hon gel ding, tuni nikho hin, mu thei, kanu phatah vang hi leiset um tapoi jongle. Mu thei lou nu phatah Jesu kanei lai e ti hi, agel, chu kitilkhou thei uva. Anu mit a kilang mun a, kilang ding jouse Jesu a, akilansah thei le, amaho dia lungmonna phapen. Mihem in apeh thei lou. Lungmonna kadalhahpi nahiuve ti laitah thi chu. Jesu Christa nei ho dinga chu lungmonna, ama muna koi thei ho dinga chu lungmonna dih pen, lungmonna phatah ahi ti kaseidoh nom e. Hichan chun tunin ka unu lung chunga, eiho jouse dinga jong, insung mite a dinga jong, kan seidoh chu hichan chu tante, kakipah e. Kana ngai mama in, kana kihetnau hi, asot thim tho tan. Chate ho inchen hahsat jeh in, chate naote ho Rajasthan lama orphanage a ana kikoina a kona, chate ho a kona Phailien a chen lai chu kahung kihetdoh u ahin. Hiche bana Hallelujah Praise the Lord Band a SPB a kahung kiloikhom kit uvin, kei damlou jeh in Vice Chairman jong kapu jou tapon, ahile kei khel in loi ho khat apang tan. Chubana ama jong damlou le hahsatna ho jeh in Treasurer a pan hi ana nga kit tan, akhel ding kalheng kit tauvin. Hijongle kitaokhom jing, kipangkhom jing ahin, hilai muna jong tamtah veipi taona akimangin, kipah kasa mama jengin. Ajouva lamkai ho khat in khosat thu asei hi, kei jong kangap lal pentah chu khosat ahi. Kho kisat jongle in 40, 50 khatvei chun kichu le chu khohlou ding ahi. Kum ichan ham khat chu in ni, in thum, in li, in nga ham khat hung khosah ding ti pa hi hahsa kana gel theilou pentah khat ahi. Ama upa sei kapachat in pasal ahin, eiho chu pasal ni le thum ipen u jongle kho ni kho thum sat ding tite ihiuvin. Hijeh chun ikho chu in jong tam theilou. Haokip kho chu in nga, in sagi, in 10 val chu atam loi kihi ahi. Hichu eiho le eiho ikibol genthei nau tah hin kahen. Phamo kasa lheh jengin. Ipi chu hijongle tuni in, a inneipi in tohkhompi deium tah in ana dalhahna chunga, ajouvin jong insunga chomcha khat houlimna kanei tan. Phat asot nalai jeh in, eiho lah a mithi ni a lenkhom la sa hi hah kasa mama jengin na. Koiman la sa nom lou, khong phunga, khong bula tou mi phabep khat in, jan khovah sun nilhum a kisa, kilel mama jeng ahi. Inko ho, isopi ho, Lusei lah, Paite lah, Hmar lah ho, Vaiphei lah ho ahile, min revival program anei u ahi. Lam, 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 lam jeng u, la jong vel 10 vel 100 seh uva chim lou ahi. Eiho lah a vang, kei jong kana toh mun tah khat ahin, kholhom cha kana cheng laiyin, mi athi jongle khongpu jong kahi, tengle laphel sep jong kahi, ajan hah jong kahi, itobanga chu kana pan jeh in. Eiho lah thina nikho a lenkhom ho hi, lamkai ho hi kalung ase mama jengin. Hijeh chun tua jong hi avel a, insunga phat chomkhat kaman ahitan hijongle tua hi avel a phat kahin man gon kit ahi. Tunia kasei nom chu tahsa lam thu sei ding jong kahe be pon. Lhagao lama kiloikhomna, inneipa toh, tohkhomna le chate naote ho hung kimelhetna thu ho thuchom hitan tin. Tunia inneinu, kaunu inneina dalhah nau chungchanga, Christian te ho ingaidan u le, ilunggel u le, ihetdan u hi akibang thei hih beh jengin. Mi keh khat in thina hi, athi ho hi, athi uva ahile lhan a chu hita chu thipbeh um diu. Pakai Jesu Christa vanlaijol a ahung kilah a, pengkul ahin mut, ahung gin tengle bou thokai thou a um diu, ti loi, pomcha khe loi mi tampi aumin. Abang keh khat chun mi athi tengle vanlaijol a paradise a kicholdo ding. Hichea kona chu a inkoten maicham asem uva, ataopi uva, Pathen na hatah a atoh uva ahile ama chu chal deu, chal deu, chal deu a, achaichai nale vangam lut ding ti pom atam kit in na. Chutobang pomdan jat chom chom um ho lah a jong tamtah sei ding tampi chu aumin, hijongle tunia kasei nom chu Bible in iti asei em ti pa hi. eiho Bible thua chete ihi jeh uvin, kichen mama kasah chu kei jong hiche thina chungchang thua hin lhagao um ding dan hi seidan akivah lou jeh in, abang le lhana chutia chu kithimil la kium den ni ham ti po kagel in. Abang le Paradise a kium a, inkote nei taopi lou le chu vangam lut lou chu a chu ikiti dem ti po kalungdon na ho jong ana tam ji ahi. Ahinla, Bible ivet na ahile, Colossia bung 3 thu khu isim ahile, nangho Christa toh kaithou tha um nahiu ahile, Christa umna chunglam thu chu ha ngaito uvin na. Nangho athisa nahiuvin, nahinnau chu Christa toh Pathen a selguh a um ahi. Hallelujah. Leiset ahipoi, vanlaijol ahipoi. Christa toh Pathen anga selguh a um ahi, athi ho hi. I lhagao hi. Hichun leiset thu gel nauvin, chunglam thu jeng bou gel un. Jesu Christa loupi tah a hung kilah teng le nangho jong loupi tah a kilangdoh ding nahiuve ti hi Colossia bung 3 a kichen tah mai in eiseipeh uvin ahile. Hiche kasimdoh a kipat chun kalung among tan, kakipah mama jengin. Tila chu thi ding hi kakichat dan dan chu. Lhankhuh. Iti kihin a, iti kihai dem ti ho po kana boipi ahi. Ti ho vel an lunggimna tahsa ngaidan jat chom chom a akinei in hinla. Bible kahin sim a kahin het phat chun o. Ajouva lamkai pu khat in asei banga chu hiche leiset a hitalouva Pakai kom joh a tonsot na dinga cholnga ta ding le natna um talouna, thina um talouna muna chu kileng jo ding ahitai ti pa hi Bible Colossia bung 3 thu in kichen tah a, Pathen angsunga bit tah a, Satan in jong, melmapan jong, eisuhnoh phah thei talou, eisuboi thei talou nau, Pathen angsunga chu, Pathen kulpi sunga chu, lungmong tah le lhamong tah a um ding ihiuve, lhagao hi ti pa hi kahetdoh in lungmon um kasan, athi ho jong lungmon um kasan, kipah um kasan. John bung 14 isim a ahile, nangho lungkham hih un, Pathen tahsan un. Kei jong nei tahsan un. Kapa in achenna in nom tamtah aume, umlou hile najah uva kasei talou ding. Keima nangho ding mun sema kache ding ahi. Hintin, nangho ding mun sema kache a le hung kit ing katin, kahenga dinga kahung pui ding nahiuve na. Hoi dan dan hi, kahenga dinga kahung pui ding nahiuve. Hijeh chun, i umna diu mun chu mun dang ahipoi. Kapa in achenna in nom tamtah aume. Chulai muna dinga keima hung kit ding, kahung pui ding nahiuve ati pa hi. John bung 14. Jesu Christa akikhetbeh lai chun, ajet avei a mi ni akikhenbeh in, avei langa pa chun, nang Pathen chapa nahi lou ham? Hung kilhamlha in lang, keini jong nei huhdoh tang, nei lhamlha tang, ati. Hijongle ajet langa pa chun ipi asei em tia le, Pathen jeng jong nakichat lou ham? Eini in ichonset man imu ahi, athi dinga lom ihi, athoh dinga lom ihi. Amavang hi Pathen chapa ahi. Pakai, nagam nalhun tengle kei jong neihe jingin, kei jong neigeldoh in, ati ahile, Jesun ipi asei em? Tunia kipana kapa koma keima toh gam loupia chu, Paradise a chu i umkhom ding ahitai ti chu na. Hichu Bible velouva mihem sei le sah le aching athem ho sei le sah ikingah ahile akiboi e. Hichun Bible a kingah utin, thina hi eiho dinga choldona, ahilou ahile thi kit talouna channa le Pakai angsunga tonsotna dinga nopna gam lhun ahi, ti pa hi i hamphatnau, loupi tah ahi toh kilhonin. Tunin jong, ka upa u seh hin, chate naote ho ahiuvin, anu apa thi a koi ham, akipah ding alung, kalung alhai e ti ding mi um ponte hijongle. Athi jou kei ding ihiuvin, thi ding hijongleu hen, mi tamtah, athi ding tamtah tonsot gotmuna, damun meikong a tonsotna, gotna, tonsotna meikong a pai a um a, tonsotna kap a peng dinga um ho, sim jou lou um ho lah a eiho. Ithi teng ule, damun meikong hilouva, Pakai gamsem, Pathen in eiho dinga, Jesu, nangho ding mun sema kache ding ahi. Chu muna chu naum theina diuva, kahung kit a, kahung pui ding nahiuve, atina muna chu hung dingte, tonsotna, nopsa ding, kipah dingte ihi jeh uva chu, eiho hin thina eiho dinga hi kipana, ahilouleh lungmonna, olna ahijoi ti pa hi la them leu hen ti hi, tunin hiche tailou adang lungmonna ding aumpon ahi. Ajouvin jong ingai tauvin, thi ni teng le tilkhouna thusei, pastor, alen alal asei them tamtah tah akimangin. Ahinla, athi hon ajil lou ahile, iti kilungmon ding na. Jukham chavai khat, jon le kit bol khat, Pathen helou khat chu, van gam a um dingin khat in mo sei jongle, kitahsan lou ding, kinom lou ding. Hijeh a chu athi hon apoh e, lungmon le lungmon louna ding. Tunia jong, isopinu hi, lungmon umtah ahi. Upa Sei jong, tobang lhagao mi, mi tahsan um, mi kitah. Hallelujah Praise Band a jong kum tamtah treasurer a ana kimang ahi. Kitup tah a sum le pai eipohpeh uva, taona ho, ama jal a jong lolhinna tamtah ana um ahi. Hitobang te insunga, hiche thina alhun hi, amahon jong pojang khai mama uvinte ti jong katahsan in, kalunga amonpi in, hiche leiset a um jongleu hen, hiche leiset ikholjin nau ahibouve. Kholjin ihiuve, phat khat tengle ikholjin nau hichai tengule, Pakai koma tonsot gam a, kikhel talouva, na talouva, thi talouva, mang talouva, umkhom ding ihitauve. Tichun, iti ham, hiding ham hiche nikho jong chu. Jing jong himai thei ahi na. Kagel jin, athite hin o, ati hi chun chun. Jesu Christa thu tujan ni nung tale, rapture din kiche tale. Tunia isopinu toh chun kimu pai kit ding kita chu la. Hijeh chun Pakai Jesu hung kitna ding nikho chu, anikho koiman ahepon, tujan jong, tuni jong, jing jong, thai jong, lhakit jong, kumkit jong hithei ahi jeh chun, ilungdon lou diu ahi. Kimu lou ding hitapouvin, Pakai koma kimu kit thotho ding ihi jeh uva chu. Pul idou lou diu ahi, hiche lai muna chu. Pakai toh i umkhom thei joh na diu ahi. Hiche leiset damlai phat na hi. Hin dan them le khosah dan them in, Pathen hou dan them in, Pathen lung hethem in hinkho mang leu hen ti pa joh hi i kitilkhou nom nau ahin. Phat na um jeh a chomkhat kan man ahin, ka kiphalam lheh jeng in nei ngaidam un lang, seikhel ho kingaidam u tin, i seikhau Pathen in i boncha din phatthei boh peh tau hen, kipah e. I kimanchah ding dan u hi in jo in jong, na sei ma bang un, tua program kitol a hile, chilai a um lou hi, phat kipe ta lou ding ahi. Hichun, la lamkai lang hon, deilhana number 14 chu, ana kiholsan na koi un lang. Tuni kimanchah na diu agom tah in hin sim lhang katin. Nu Hatkhoneng alias Kakang vuilimna kin gontup. Aphat pung 12 kitin. Timing chalai pat diu ahin. Vaihom ding, Reverend Ngamthang Haokip keima kahi tan. Phat patna la deilhan number 14 chu na sao tin. Phat patna tao ding hi Reverend Jangsei Doungel. Ama hung hin tin, chujou chule pute phat hung hi pai in tin, pute phat akichai chai le party ho phat kiti hi an kilah diu hin tin, amaho kichai chai le Tuibong area IBMC te phat, hiche Tuibong area IBMC te phat a hi, nute henlang, khanglai hi henlang, pate henlang, achom a department a hi hung kipe talou ding. Hijeh chun phat mang ding ho ina kigon diuvin kahin hetsah in, chujou teng le insung mite phat hintin, insung mite phat akichai le kin thempu hintin, tuna kin thempu pan eilahpeh diu, Reverend Limkhojang Haokip, IBMC Tuibong Area Pastor, ama hintin, chujou teng chule lhan lama chu Minister pan eipui dan dan uva ina che diu hintin, ipi hijongle tuni bonchauvin Pathen jana nana ding khomin, deilhana number 14 chu isah chai chai u le, phat kihopeh dohna Reverend Jangsei, aman phat ahin man peh ding ahi. Loupina le jana dimset ka Pa ngaitah mai ka Pathen. Pakai, tuni program te, mihem program hilouva, nangma program dungjuiyin, tuni nikho a, ka it toh, ka ngailut toh, ka nu vin, eidalhah nau chunga hin Pakai, ama tahsa lungte, vuilimna dinga program hung kisem ho. Pakai, tuchan geiya nangman nei umpi jal uvin nakoma kipa thu seiyin namin loupi kahin thangvah uvin ahi. Gol le dai le nisa sempa nangman ahin, tuni nikho a nachaten hiche kin program kanei sung uva, eisuboi teu thil jat chom chom Satan natoh ding kilang ho jouse a kona jong nangman neihoidoh diuvin nakoma kahung tao kit u ahi. Tunia Pakai phatchomcha hiche kin kaneina ding sung uva hin, conduct hihen lang, minister ding tahen lang, phat mang ding ho jouse nangman nadinpi a, hiche program sunga hi Pakai nangma loupina phat ho kachai theina dingun, kaphat jouseu abula pat a chai chan geiyin, nangma khut a lhanin thangvah pumin Pakai Jesu minin katao uvin ahi. Amen. Tunin chulaiya kanu vin, ahilou inu vin, ipinu vin eidalhah nau chunga, sah le lhanga tohkhompi ho lhacha ho koi mission kati poi, Pakai lhacha ho nahiuvin, chule haosa upa, insung mi hung dinga lom, ahilouva le mun chom chom a kona hung ho jouse, khosung ahin, houbung sung ahin, insung aboncha thakhel in, nabonchauvin kahin lemun kajana kahin peuvin ahi. Chutoh kilhon chun tuhin, abanin achal diu hintin, tuhin abanin tampi sei talouvin, pute phat ti hi ana hong pei ngal u hite. Ka on neo ka. Nai piano ta. Vangset ni hijongle, kakipana tah khat chu, jan lha thilsoh kajah a, hilai mun kahung lhun kah a, kalunggimna ho kiti le, kalunghepna ho hi, kahung lhung in ahile, ka u ngailu a, mi tampi sah le lhanga, tampi nana kikhop jiuvin, kei jong kakipah in Pathen kathangvah in ahi. Hitobang thi le man ni le hin, tampi kisei jongle, ahiloule, ilung a hin, igeldoh hi, akisei jou thei pouve. Agom lam lama kahin sei ding hintin, ka u nu tuna umtalou nu hi, amin jou a iseidoh bang u chun, Hatkhoneng ahin, ka pa neo nu, Pa Jangkao nu min pu ahi. Hia chu, ka nute ka pate ani hom thou a, lim a akan ka kang. Ama pengpi hi, numei nga le pasal thum kahi. Numei lah a chun, khat chu ana thi tan. Li aum uvin, tun ama athi le, tuhin thum aum. Pasal hi ahile, kei hi milai kahin, ka upa athi in, ka naopa jong athi in, kei milai kahi. Hia chu, hiche chu ama ka u nu thu hung dan kasei. Ka u hi mi genthei ahi. Lam. Ahin, mi tomngai, thutah ahi. Keiho hi chaga kana hiuvin, kei lekha sim ding khohsahna hin ama hi, aji nei phat jong hi kikhel diu ahi, insung ngai. Ahin aphat ang ding chu aji nei tai. Holthangpa, Upa Seitong kichengin, ama hi, ahetlou hon ahetlou ding ahin, ahesa tamtin ahet ding ahin, ama hi insung ngailu ahin, mi kitah ahi. Achate lekha sim ding khohsah ahi. Chungchon a atute jong hi khohsah le kasim, khonung ding khohsah ana hi. Hichun angaito bangin tuni in achate jong hi mi phajou hi, mitha ten ahin pha. Hichun insung lang anungsang lang akhohsah in, ama hi mipha tah ahi ti chu ken kasei sangin achenna gam in ahet ding u ahin. Hiti chun tuni hin atheng theng a sei ding chun, sei ding kati jong le ama hi kaneo lai u. Insung a khohsah dan eingailutna ho hi kagel teng le, akibul pet le angah nom thei lou ding ahi. Hijeh chun ipi chu jong le tuni a keiho jong, asopi chang jong, ahile hing le kom jong, ama kilom tah a ivui thei hi kakipah uvin, chule keiho jong, kanaote ho ahin, hiti chun Moreh gam a pat chu kan lampi a boi nom lou nang kilhung in, houbung mithengte le lamkai pipu haosa upa hon kilom tah in nana lem uvin ahile kati bang chun kakipah in kalunggel jouse chu kipana in. Hichun ipi ti teng le, sei ding tampi kahung kigin ahin, kahung lhun le ka u ka vet le, kalungthim hi. Numei ho hi, aga jeng le apha in pasal akikap thei pon, lungsung ahin, jong ahahsa tampi aum. Hichun, tuni a keihon jong damsel a, kasopinu, ka unu, kahung kivui thei hi kakipah uvin. Chule aman jong, insunga, hitobang kho le veng neidoh theina khat, minu jong ahi a. Achapa khat jong pastor dinmun chan gei ahin phasah a. Hitobang minu pha ahina hi, katute ahin, chule, ka upa upa se hin, ama jong, kenan ti ti hi ahin, hichun ama hi tuni jong jong. Kangailut nau vetsahna chun, kahung kalsuh a kahung lut ahi ti te hi kati bangin, ka o neo toh. Iti ham kei jong hi midam thei behseh kahi pon, thu hahsa lah hi kajah teng le, jan ha pen a hi an ne lou tabang ahi. Jan ni jingkah, adammo in hospital a kipui tin hetsah u. Kan neh kon tah in ka bu kon ka le lha, ka chuti nga. Ahile, sun langin apha rom ti an ti. Ka chuti um le nilhah le ngai ti ti ti. Chu chu, ka ja le, ka lung hi iti kipei den a, asu asa um lou in ka mai ka lung hi a kiong. Khat vela khat tarik 12, 15 vang chu. Ka hung ve in ahin. Hai tan ka ve na la ka sun lou pen. Ama koma gun ka keu pen heu. Nung neo hi. Ajeh chu tulai, iti sei da. Eimite lah a dingin na lengpi jong athi jong da. Hichun lungmong in Pathen a lungmon kipen lang. Insunga jong aset, musetna jong nei hih in. Hichun kei jong tua hi kahung jou mai thei, kahung jou lou mai thei ahi tin ka keu. Ka ti nilhah ni jong taona ka manpi uvin. Hiti chun. Ahin hiche a, ka ni pan chu vangpha ka kisa in, hiche chu umlou hile, ka kisih ding ahi. Tua chu, ka het pha pha, ka ngai pha pha, ka sei in tin. Keima min hi lang am sei ahi in, ta, masanga, Inpi pa Thangsei khu Christmas chu chiang ka hi. Chu chu na kan ta lu ahi ti chu ahi. Ka ngailut nau vetsahna chu ka tahsa uva kan ta lu ahi ti chu seina ka sei hin tin chule tuna pastor, chule minister a pang ding pa hi an nang koi hi jong le ka u chunga, kin le jouse le, ka bol jouse, Pathen in na le ta in ti chu seina ka sei ahi. Te phat kichai ta in, tuin abanin sei bang un, party ho phat kiti hi ana piu hite. Tuni hi, boina khoh tah khat ahi a chun kahung vai kit. Ngamin ma, o diu le ati le, ka kinopsah diu, ti ti. Kihethem u hitin. Mai gin lou jeh a chu tutah chu kahung lhun e. Ti jong le, jan le jong kana vil tauvin, kana vil ti chu taona hoi ma ho. Kana mang uvin, pung khat vel a, lou le, bu ju lai ta kiche le, bu kithu kit le, tulai bu kithu le, kiboi le le. Ahivang ni kicha hih uvin da. Ti jong le, Pathen program ahi mai in, tuni tohkhompi Pausei, Hallelujah Prayer Band a hi, kum sot tah hi, ama hi treasurer a ana pang ahin. Abana hin, ama pon sat le, boina jat chom chom nei le, chua kona chu ama hi hung kisu ong in midang khat akipe, ahinla member a chu pang jing ahi. Tu chunga Haosapi ti dem U Hatkhoneng hi, alangkhat a chun COVID-19 laiya, pandemic laiya jong chu koima hoina kitao thei talou, ahivanga laiya khu monthly a chu member ho le hilai khomi ho katao jing kei u ahin, continue a. Hijeh a chu chai umpi uva nasatah a pan la jing ahin, agel vai le, khu na nam lheh jingin, tunia adammo lamchang dan lhen kasei in, ipi dinga chu, ka unu chu adamlou chu nei himchah hem kati leu in. Ajeh chu anat lamchang akihe pon, kivil man pon ahile kiphat lam jong um in. Ipi jongle tunin tam sei pong katin, Pathen lenggam a tohkhompi khat, hichan geiya insung nga, in neipi in, eina dalhah u hi. Keihon jong kapu nauvin, chuteng le kapu uvin, chule ama um talou nunga jong hi, ka member chanpiu, Pausei jong, alungneo lou ding kadeisah in, Pathen jal in, hapan in pang intin, insunga dinga itaokhom kit diu ahin, tuna hunga jouse jong, Jesu min in katemin, inam, i society chuteng le, igamsung, ihoubung sung, adampoi tia, Seiminthang Khongsai in asah khu, tulai tah a kei toh kha ahin na. Hichun kagel in le tuni hi lunghemna hijongle Pathen program ahin, ima jouse hi Pathen chate ahiuvin, Pathen a kingai jing, eisempau khut a um ihi jeh uva chu tunia hin lungmong ute, hijeh a chu insung mi ho jong lunghem lou ding kanom uvin, tohkhompi hin ajal chun keihon jong Saipikhup khat na hi, ama hi lung katum diu ahin, tam sei tapong katin, kangailutna vetsahna le tohkhompi hin ajal a chu kanbol diu henlang, member jong hi ahung lou lai ijat ham khat umin, jongle ahung khamkham vice chairman pa lamkaina in hung uvin lang pon ga khu te, naja na vam. Chairman pa jong ama hi damlou ahi a chu, hung jou lou ahi. Ngailut nau hi, hi, sa da dang kan hi. Inin phatthei boh hen lang su ni ho. Hichan chu hitante, kakipah uve. Party akiti phat le hin party hi ajat jat aumin. Tira min kijih hilou jeh chun. Hallelujah, praise the Lord. Tua ho loi chu umdan hi tuna inu, athinu, a inneipu party ho dan ahi. Hiva kikoi kan kou kit ding ahile, achapa party ho kan kou ding ahi. Hia chu party hi atam thim in, mi society an ti dan jong um in. Kou jong kiphat lam um thim in, ipi chu jongle, chulai a party ho kiti tua hi, chate ho party ho lang hung hi dan tin, amaho chu phat hin peng kati. Tuni, Haosapi, kalhompau, Pa Holmang, nu sina hi kou Churachandpur District a BJP member ten kapona mama poi kasah uva. Hoibana kei T Thang a Tonsing kei a Vice President kei a. Tuni kou member hung paite hi, hiai Tuimun khonuam hi ka first nau ahi a, kho hoitah khonuam tah ahi a, Switzerland of the East toh kilamdang lou ahi chileng kapuang ahi. Khonuam tah ahi. Damsotna kho hihen lang, kho kituak hihen lang, laisiam tamtah pinna hihen chin jong BJP ten blessing kapeuve. Tunin, gen ding tampi jong umin kathuak mama uvin, hiai a, ipiu umlouna nunga, atu atate, hinkho hon jang dingte hi, achenna mun hi, jinlin louna gam, tuilian ten asukkhang louna gam, Hermon daitui chim, Zion tang a kijelte mun hita hen chin blessing kapeuve. Tuin kaloite, BJP member um jouse hung pai lang, ipiu jana in a, in a, in a, kahi thei sun sun u. Puan dum khat kon hu ding uva, huai joh chun kou hi, kou Paite veng lama, New Lamka lama jong, mi si atam atam me jong huai te gal ke jong, tu so ma lou keu hi. Ei ngaithiam kati. Conductor pu in hun hoi ton pia jeh le ama tunga le kipa thu ka gen uve. Kipa ke. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Amen. Phat abana na tol kit utin. Tuin aban hin Tuibong area IBMC. Hiche ho hi koi hung masa ding ham, ahung masa dungjuia chung kitol diu hintin. Tuibong area IBMC te phat pen pi na hi. Aile. Vangsetna chunga hun hoitah eipe kitum thei kiu thei a. Hun eipe pa masan Pathen choi in um hen. Tuni hin mihing ten itahsanna lam hilou a gel khat te in Pathen mapuina janga. Jo hi vangse kisa le um hite. Vangpha kisa le um a um pon a. Tama le ichan dinga lom chu ahi. Ichan ngei ding chu ahi. Ahinla tuni hin President pa hung thei le chu, ama hin houlimna um mang le. Ti sanga kiem jo ta hi. Ei ti ka kiem. Le le gen thei dan dan in, upa ten thing um louna gu le kimang iti dan in. Mang mai in ka ti. Tuni hin mihing duthusam lou takin a in neite in a hin jin doi um lou tak chu ahung tung ta. Jin a hin mi akum ma jousen ipona che tu ihepi uvin, ilainatpi che tu iti chu kichen takin hetthei in aum a. Jin a hin keiu IBMC Tuibong area ten le kapoknatpi uva. Hichun bol thei bangma kanei pouva. Kapoknatpi u hetnan pon katin. Kala bol ngai bang un saipi u katin, tomin katin. Hichu kahung ajona mai in tan e. Atun kaloite hung un lang. Tuibong area IBMC Executive Committee te chu, tu kaloite hung in tin, hichun saipi u kang tum na tin chu hung jona tan e. Mai chi hi jong le, hoi tah in na ngai uvin lang. Kipa um e ti ding ham, lunghem e ti ding ham tuni nikho a hi keiho IBMC Tuibong area nute ho in tu jingkah a hi kahin jah uva ahile, phamo kasa lheh jeng uvin, ajeh chu ama hi adammo pet jong hi kahet lou u, vet jong kavet man lou u ahitan. Ama hi i um tah ahin ti ase hijongle, nute ho taokhomna hen lang ipi hijongle ama hi aphal pen a pang jin. In a hi iche jongle ama hin mi akhohsah in, cha hijongle, tui dap cha hijongle ama hin mi welcome hoitah in abol jin ahile tuni a thinu inu hi IBMC te in, nute hon jong ka it mama uvin keiho dinga member khat hi amang tai ti hi tuni nikho in keihon jong ka lunghempi uvin, ka ngailut lheh vang uvin, adam pet in, adammo pet in ka vil man pouvin, hijongle ama jong lhase pon tin insung mite in jong eina hethem uvin lang. Tuni nikho a hi keiho in, nute ho in ka bol thei u ama chunga hin imacha aum tapon, ka ngailut u le insung mite ka lhamon nauvin, area nute ho in ngailut vetsahna in pon khat ka khu nom uvin. Hichu chu area secretary nu toh ka hung hon in, Kimboi in hin choi in lang keini in. Hiche pon hi ka hin khu hon a le keini phat achaina chu hi ding tai. Phat aban. Keiho hi phat patna hin ka kipah e ti e ti song. Tuna hi inu ipi thi a ka kipah e pon. Thina chungchang a, kum thu ite insunga, Pathen in damna eipeh a ka kipah e ka ti thu hin. Tunin sei ding tampi chu lamkai te hon iga sei gam tauvin. Tuhin keiho Chalbung houbung in jong tuna thina leiset changa inu ipiu thi chungchang a hin keiho houbung in jong ka punatpi uvin, chule ka lainatpi uvin, chule thi puldou te insung jong ka lusunpi uve ti vetsahna pon hoi chakhat jong ka ga phu nom jal uva ka hung din lou hin. Pastor pa le khanglai, prayer pon, pon chungchang hin lang chu ka ga phu nom ji uva phat ka ga man ji uve. Panin ana cha lou hitin, tua hi insung mite phat hung hite hitan, insung mite phat ahung kichai chai le, bana kin thempu hung kipei ding hita jin, van lang jong hi kino um thim tan, gangthei pen a program hung kitol le hin, ahin kino behseh pou tin, baro a kipan ahin tuin pung makhai jong hin kichen nailou, kichai ding hita. Mipi ho jong hat heng le, pon tho tan na pang u tin, tuin insung mite phat kahin pe nahi. Hitabang phat pha ipeu Pa Pathen kahin thangvah masapen e. Sa le langa gamla langa insung mite ho, chule mission langa pastor ho, lamkai ho, haosa upa, tipo ho, tabanga, hiche kho kibol tha le le sunga akithi akiman le, koi kikhom a kon thi a vui dem kati lai in tampi in kikhom doh uvin. Kidang kasan, loupi kasan, nangho jal in Pathen kathangvah kit e. Nei ngailutna ho jal in, aboncha chung ma ken jong kangailutna salam kahin bol e, aboncha chung tin. Kei jong ophalou tah, ongailou tah kahin, seinom tampi kanei sunga, aging ding pa kisuh tapon, avoi lheh jeng tan, hijongle, tuna kaseinom pen hile, an neh kona sot tahtah hung tau. Thivui ni le houlim tam tahtah sei ho kalungthim in akipapi lou ahi. Akipapi lou laitah chu tuna hi kei hi in pha ahi. Aha tho ve na. Tuna kasei lou chu la, sei lou hita ding ahi. Ahile, kasei nom ho chu tun kaboi thim tan hijongle, khamkham in, agom lam in, achom lam in, chomkim tah kiti bang chun hung houlim in katin. Kipa um kasan, apalpi, guruba, houlim loi, thilpe loi, achanga, nei le gou hinkho a, tampi hung kikhom ho. Ken, iti kalethuh dem ti kagel lai in, kapunan hah kasan. Lethuhna beiya nangho nei lungset diuva kalah teng le kakipah in lungmon um kasan. Tuni hin kangaito sanga mi jong tampi nahung kikhop uva. Moreh lang pehpeh, Moreh vela um ho jong, asopi ho chang jong, thanom tah teng e. Lungkin tah hung lhei uva, aphat homa hung lhun thei jeh un. Amaho jong kipa thu kahin sei e. Nupa, pipu, insung mite, nungah gollhang, minu mipa te ho jouse, nei ngailutnau hi kidang kasan. Hitoh kilhon chun, nei ngailut uva nahung uva hin, kei hi itobang kahi a, hoiya hung peng kahi a, ipi dia kho kasem ham, ipi dia hiche nu hi thi ham, kaneipi thi ham ti hi themkhat beh kaseidoh lou le chun, ihet talou diu ahi a chu kasei nom ahi. Hichun, hiche kho hung kibol a hi 1000 jong kanei lou. 1000 jong neilou va, alakh a 10, a 20, a 30 seng ding pan kho hung kibol chu. Ahahdan, ahahdan chu. Kuki Inpi pan, Thangsei in, Naga ho toh kihou uva, anet dan vohcha tulai dot uva koi e ti khu tabang e ti tabang chu. Ahah dan, ahah dan chu, lhanga kahung kah ahi. Lhanga sunga kahung kahna, phailei la kataona, kakhupu hi vot in thum in achoh uva, ni choh uva, ta khat vang chu kamet doh. Hichan gei chu, genthei tah khu kansa. Ipi a chu chubanga genthei tah khu kansa ham tale. Haokip sunga Tellang, Tellang sunga Telvom kahi. Telvom sunga a upa penpen dinmun khat aumin. A upa te bana chu kei kahi. Upa te chun kho thum bou anei in, kei a pansa, kei Sanpao pa, kei a pansa chu kho 13 tabang kei noi langa um e. Hia chu kho 13 tabang chunga mi upa khat kei a. Naga gal a phun chong kan nuset tauva, kho um talou ahile. Naote, sopite, u le nao kikhopna dinga chu, kho khat beh bol lou chu kho ahi ti hi, keiho dinmun ahi. Hia chu kanei lou thu umlou. Kho khat chu bol lou, kho heta kan bol lou. Che chu hi. Hia chu kanei lou puma kho kabol hia chu kahung genthei kha ahi. Hichun tuna, agom lam pen a sei dinga chu. Kho kibol hi kivuina dinga, thina muna kibol ahin, tuna kan neipi uva thi hi. Kalungmong mama jeng, kakho bol hi alolhing tai kati. Mi khoa, mi muna kavui hilou, keima khoa kavui jeh chun na. Alolhing ama jong lungmong inte, kei jong kalungmong thou ve. Ama koma kasei, lungmong mo hen, kei jong chomkhat hung kit ding kahitai kati. Ahi chu, hiche kho kabol a hi, kei hi ka, tehse hon, lhagao in ahet ati dan a chu. In mun kan bol a hi, chate tute, kichepna ding neo neo kan lei jang a, marriage kabolna diuva kan lei lit kit a, abana thi ni le kikhopna dinga hi leitol hi kan kia thum ve kan kia tau, hilai a khu angahna leitol kan sem hen. Ka plan thi ni le mi ho vang um intin, mipi touvin tin ti kagel jouse hi chamkim keiya tuna alhun jeh in kipa thu kasei. Pakai Pathen in kangaito tabang bang chu eipeh a, tuna kan neipi hi asopi hon jong a-op soh kei uve. Ahile, kangaito sanga tamjo u le nao gamtina hung kikhom hon jong. Lunglut tah a ngailutna lentah a, hung op a thilpeh toh neibolpeh ho hi Pakai Pathen program ahi. Pathen in phatthei bohna kei hiva, nangho hijat hin nei ngop uva, nei kipapi uva, nei lungmonpi a, nei lunghalpi diu hi, kamanga jong kamat lou ahitan. Hiva hi, aga kisel mang tabang, abang thah tabang, agenthei pa mong mong a chu. Kigel kahin, tuna hi, kagentheina beitan, kan neipi jong kakhobolna nomtah a, Pakai koma che dinga kivui ding, kei jong va kakivui ding, lungmon um kasan, hitabanga kho kabol chunga, khenna lolhinna kanei ti hi, Pakai mina kipa thu kasei ahi. Kakhobol hi chomcha khat sei kit ding tin, ipi dinga kho hi kabol a katup ham tile anina chun, kho hi kabol ding, asunga chu, haosa ten kum khat le crusade khat ve bol ding. Houbung hon te bol kit ding. Akum sia bol a cheng ho jouse hi, lhagao a pengthah hi jou kei ding. Apengthah soh kei phat lou le, athanop jeh uva chu missionary chop diu. Missionary ho chu vailhun vaikon hita che diu. Hiche chu lhun tokah a Pakai mina tao ding sem ding. Hiche chu kakhobol a thupi pen ka target chu. Ahile, tunin Pakai mina Hallelujah Praise Band ho jong, insung mite, adang dang ho jong, neulam kalanga, jat jat a tampi hung kikhop uve. Pakai min loupina a Pathen mi ngailutna chu nan po uva, na ngailutna uva i kikhop thei u chu Pakai Jesu min loupina chang hen lang. Hallelujah. Kipa thu kan sei. Chuchu akhatna. Pakai mina i kikhop khom uva, Pathen mi ngailutna chu nahung khom uve. Hiche chu kei jong kakhosemna a kakipana khat in alhung kit tan. Hichun kan neipi lungmong tah a kavui thei le, lungmong tah a ning lhamon uve, kipana ni tuni hin neipoh lut pi uvin. Nangho jouse chunga kipa thu kan sei in, Pakai Pathen eilungset pa, Jesu min kan thangvah nahi. Kan neipi hi mipha ahi. Ama hi midam lou ahi. Jouva, asopi'n asei bangin, Midam lou, anunga la jong midam lou. Anunga la hin, kahel lai hin, BY chairman kahi. Ahile, adammo jeh chun vaikon a hi kaga ven. Le, gollhang ho khat in, naote ho khat in, na kiholdoh thu ahi. Thipbeh lou a kakon u. Kahung lhun a chu, totna tobang khat in jaosah tan o. Kahung lhun a chu, aumna kahol a amapa chu. Lou a kakon u, jingkah chun kibol le kikon talou ding ahin. Kahung lhun uva chu, aumna kaholdoh a. Dingin kata adinna cha khat ve. Kakhat chu thang da let se da leng. Atao lhu lhu jeng. Mi veiset u helna chu gollhang khat kavoh. Kangailut jeh chu kavoh ahi ka. An neipi kangailut jeh chu ama chu kavoh da. Kahinkho kami voh ahi chu. Anina, hung kichen hon, cha khat kanei ta, pastor pa hung pen hin. Cha mi na chang a kasuh. Achapa hin angai behseh na lhei le. Ama ngaina chu inpa hi kisep lhu, ama khu va lhu. Kachapa kalungset behseh a kachan a chapa dan lou ta vei khat kaga be. Kahinkho mi kavoh chu ka, ahi che adammo jeh a, na kiholdoh a chepa, ajon ho pa kavoh le. Kachapa jeh a ama kavoh chu ni ve. Ni ve chu kakhut kalha hi kahinkho sunga. Ahile, aman asei in, kei hin, kakichen hon hiti chan hi kavoh lou ve. Ni voh lou sang, ni houset sang hin ni voh le chun kadet thei jo ati. Hou jong kahouset ding, voh jong kavoh ding, ani tah chu napoh jou lou ding. Hijeh chun kahouset meimei chu phan la kati. Keini kihouna chu chu hi. Ama hi mipha hin, eiphin lunghang pon, kei jong kasit jui a, kano jui a, kalunghansah jui hi. Ahin, mipha kiti hi, akoi akoi te jongle, ima boldoh behseh lou. Aphat chu phat phatna abol ahin, chaldoh lou ahin. Migilou vang chu gilouna gilou jong, thil lentah tah abol. Min khu, che dan hi va chun, hetna khat. Hichun ama hi mipha hin, ase jong aboldoh pon, apha lentah jong aboldoh pon, keini kikah le insunga, akho um behseh lou hinkho chu ahin tou men men a tuni gei ahi. Ama hin doctor lou le a atahsan. Hospital a ama chu, NPD jong kium jou talou khop. Tua chu hung doh to, hung doh tan. Doctor lou jong na jen dam dam he. Mi duhdah louva mi jen ahi bou ve. Na NPD jong kom tapouve, na genthei tah hung doh to kati le. Na ma don don se hi. Mot pen pen hi, ata. O, nang jong na lhase dam kit a, na lungmon chet le kakipah behseh e kati. Achan a chu lou le ai, aginsah hin. Jan hin, agoma sei dingin, ama hi heart case ahin. A-op a jong tui um ahi ti. Heart case a, akhoh jeh a chu, akel jong damlou. Hiche chu dam nante, ati ve. Kijen a, lhani sung tabanga hi, hita um a, jan ha chu jingkal a hung boi khai. Hung boi phat a chu doctor a pui u le, pha nante, ati uva. Glucose khaipi uva, nilhum kei kikhai a, jan pung 9 a chu ama hung bei. Na kithei am, lou na tahsan a, lou chu na huhhing na am kati. Aman kho ahi jong le. Kei dei chu le, lou chu kipai mang lang vo Pakai kiti le. Akidam lou jong le Pakai in kithi le ka lunglhai chu. Ajeh a sei, asei banga chu. Kei hi mi ho, Churachandpur a hi akoi thi, thinglhang langa ho chun akoi thi. Churachandpur a hon aku kile ti. Kei hi. Hia chu, kasei khat chu kajui lou chu kei le kei kithet nom jeng. Chuchu kukalna lentah chu kanei. Hia chu, O Pakai tia kabel lai chun aman jong, O Pakai tile kei kipana hi chu. Ahile aman doctor lang, lou lai lang ahatup jeh chu, kei chu kipah behseh lou. Hia chu hijongle, athi kon chun, ajun e, ache doh jong hetapon, O Pakai, i kati ham, atin. Pakai chu min phan, Pathen a chun alungthim chu akoi ati chu, apao chunga chun kaman in, achun kalungmong in, aphai, lungmong tah un. Pakai mina chu, Kei jong sot talou a kahung ding ahi. Tonsot gam a Pakai koma na um ding ti hi. Kei jong kakinepna le, athi kona apaona thuchang ho chu kalungmonpi. Khuti lou vele, katahsan lou vele, kaka jeng ding ahi. Achaina langa chun, keima thusim sei leng. Kei hi adamlou kahi tan, kathagui jong akisat tan, today a kamit power jong um talou, kho kimu talou. Kanakol jong ania hung thop ta, kho kija talou. Hia chu, mi lah jong kahoulim ding, kholai len ding jong hahsa kisa ta. Hia chu, hitabanga hinkho kanei laiya chu, ipi kagel um tale. Hilai leitol kahin keh ho chu, ipi dia kakeh ham tale. Keima, kei kathi phat le, nangho nakikhop uva, ilenkhomna diu. Keima kiopna dinga kasem. Keima kiopna dinga chu mun le jang ho hi kasem a, lunglut tah a kasem a. Hilai step ho jong hi, naote ho, kimneo naote ho, sopi ho, nupate ho, kitho uva isempeh ngan u. Aphat cha tuna ana kisem a, kangaito tobang kibol hi. Ama thina ding, ama opna dinga kangaito pon. Kei joh nei opna dinga chu kapu. Hichu BP nei kahi, athikhel khel jeng kahi. Tu jenga jong hi, hitabanga chu kaphat jouse le kaboi hi. Ahile, keia chu ahikit le ipi ham tile kakukalna chu. Leiset hi kangai tapoi. Pakai ahung nile kache ding ahi. Pakai in eikou jongle kache ding ahi, tunin hung o te jong kache ding ahi. Leiset chu ngai talou ding kahi, kanuse phat le, Jangkholam lasa hile kavei kasen den ding kache ding kati. Leiset chu ngai talou kahi. Hia chu thi dinga kigosa, akichaisa, kathi ding seh seh bou kangai. O Pakai thina neipe tan ti vei thum kasei tan. Hia chu kei dei hile, tua hi kei nangho lah a kadin talou ding, kei jong kathi masat ding. Ama koma kasei in, nang det hi kei chang in lang, kei a hi nang chang le chun pha ding, kei a hi thina det hilou pi hi me. Thina det le ken kadei chu me. Thina hi pam na kichat lou. Leiset a nanu napa um am? Leiset a na Pathen cheng am? Tonsot khopi chu, tonsot khopi ngailou Christian, leiset a lungmong tah khosa ho, tahsanna neilou Pathen ho chu apan ngam lou ahi. Koi hijongle tonsot khopi mu jousen, kani lei bol tale, thi dinga kichat tale, ti chu kei dinmun hi chu. Kakukalna tah chu. Hia chu, Pathen cha hina, vangam ram namu le, leiset a iti nachen nom dem? Ti chu kei pom hen tin, leiset a kei jong kachen nom lou. Kachen nom lou vang chu ka Pathen chun kahinkho la lou laiya chu kache thei lou. Hia chu tuna kaneipi che hi, kadipdampi lou hile. Kei koma genthei ding le, che leiset lah genthei ding sangin Pakai koma kichol chu avangpha kati. Thi lah lah, Rengkai a, Tuikul a mi nga thina, Malho, Lusei ho alah mo chu khat ahi. Kajao ponte. Kajaona, Salbung a Letkholal te, Paolin te, amonu, ajinu athina chu. Asei jousen amonun Pathen natoh. Pathen lunglam atoh khau asei chu. Kari kiti mong mong umlou chu la. Thi ni le kho tabang kho, Pathen thu kisei hen lang. Athi jouse, akipah ding dan chu kisei hen lang. Akipana thu akisei le, mi jouse chu kipah le. Kei jong kadei lampi tah khat. Thina houlim la, Letkholal te thina chu anom e kati. Tunin, miho dingin nom hijongle, ahung kikhom ho jouse mai a hin, kanneipi Pakai mina i op thei uva, Pathen mina, a unaute ho jong, haosa ho jong, lamkai ho jong, pastor ho jong, minu mipa nungah gollhang ho jong, iboncha Pakai mina ilhah thei u hi, kho kasem lou, alolhing e, Pakai mina ilhah u hi alolhing e. Pathen chate hina ama jal in Pathen kathangvah in, kanneipi chunga jong kipa thu kasei. Pakai koma lungmong sel a um ding hi. O Pakai, i kati ham o tia. Ama jong athi kona chu Pakai, Pakai asap chu. Alungthim chu Pakai a um nai ti chu katahsanpi ahin, kakineppi. Hitobang chun tuni hin, akijamna le, ama hi lha thum lang ahung lut tan, doctor la vei, hospital la vei ni um man tan, ahivangin adam jou pon, hoilai pen a kihe pon, hichan a chu tua hi, kijen a, lungmong a kium lai tah chu ahinkho be hi, Chuchu Pathen program ahi. Pathen a hinkho lah ahi ti chu kei tahsan e. Hia chu tuna hung kikhom ho jouse chunga Pakai mina kipa thu kan sei a. Hung kichenna hon le, cha le nao inchen khosah na kan. Tuna hiche kho kan sap hi, achaina kei in, ka lungtup khat chu, kho hi akithenso ni le, u le nao hiti ho, jatna ho jouse hi, hung khom uvin lang, ama toh, nikhat seh seh, hiche kho semna a hin, kipana, ankong le, kipa thu kisei khom le, hichan gei beh chu kipha le ka lung chu vang a-oi e. Hichan a pha talou jen vang chun ka lung, helang pa hile athom uvin, lolhing ka kisa kit pon hiche kah lah chun, hijongle, akho kisem a, akho mun a kivui ahi chun ka lung munpi kit in. Kei jong cha ka kivui ding hin. Adang ho jong ka chate ka tute hung kivui ding hin. Pakai mina hitobang kiupna le, nomtah kilhahna ma kivuina um pou le, lunglhaina hi, Pathen phatthei boh hita hen ti chu. Tuna hung kikhom ho jouse, na thilpeh u le, nei ngailutnau, thachol tah jan ha khovah kei a um ho, thi ni le, asot houlim ho ka ja dan a chu khovah kei a ha ho di chu ka lunggimpi hin. Tujan a khovah kei a ha ho hin, achat kim ho hin, hung kikhom ho jouse khotguh kei hilou a, nei le nga toh, gimtah choltah dang ho chu kiphatlamna lentah ka nei hin, hijongle, Pakai in lethuhna nangho phattheina boh hen lang, hikin jouse u chai phat u le damsel a kile kit ding, nabonchauvin Pakai minin salam kan bol e, kipa, chan chu pa. Ka kipah in, mic chu um le pha lheh ding ahin. Ahinla, milhom a kihin. Ngansi di jong um behseh lou lai. Ahilou le, Pathen phatthei boh channa ti di ham a. Tulai tah hi keima dammo keu seh hilou a. Sopi u le nao, mun chom chom a adammo hon jong eihin bel u. Tua jong hospital a ki admit jong ka um nalai u hin na. Hijeh a hi ka boi dan u le generator jong akila man tapon. Ahipi jongle tuni hin ka kipah in. Lunghem ni hijongle mi vaichate, tahlalte athi teng le a-op ding jong akimu jou ji pon. Ka nu bei pa chu thu chom in ka koi tan. Athi pha ahitan. Pathen in atip kum, kumkho lhing ahitan. Ahinla, ken ka potna hi thil chom beh ahi. Thi toh, man toh, kigi toh. Tuni khoa hung khom jousen ihet diu a, chomcha khat a gomlam tah a gasei nom chu. Kho kisem dan halkhat ahin seitan. Hijongle, tu jingkah jeng in jong nakivui thei lou ding hung kiti chu na kasa. I galmi teu Naga ten in deldoh uvin. Lekha jong dei bangin kisim jou tapon. Gentheina tincheng a kithoh in. Abanin i sopi ho gal a kitoh kit in. Tuni khoa hi eimi ho gal katoh kit diu ham, kati. Hia chu boina hung sem kha uvinte tia SP pa koma lekha kajih a police kakou e. Hichan gei a chu ei kibol u hijeh chun kapohna ding bou ahin na. Hia chu thi le man chu thil kipona ding mong ahin. Ahinla, Kuki society sung mong mong hoilang ijot got u tam. Ahilouleh, hiche lah a chu, hiche dinmun katoh khah jeh uva chu kapohnat dehset ahin. Hia chu amin jong pha dang kating, ahe jong nom diu, helou jong nom diu ahi. Sum le pai deiman le job card deiman. Ahilou le government a scheme neocha cha deiman a kho kasem u ahipon. Pathen in eipeh u guinu a mi upa hina jal a chu thil jouse hi khut changa kahung chen uva pat a kachan diu jong chang theilou. Eikibolna ho, tuchan a eikibolna ho hi kapohnat ahin. Kapohnat vang chun hulang e kati pon. Ahinla tuni khoa hi thi ni man ni a Naga gal teilou a police kikou a kivui jong nahet khat lou ham kati na. Hia chu nabonchakei un hung khom, eingailu cheng cheng un, eihetpi uvin lang. Kho le veng jong tuni chan in job card jong kaboipi pouvin. Min in mun social media a so jongle kaphoh jin. Business a kho kibol ahipoi. Koima jong acheng dingin tuchan in akigih pon. Mi achen jou phat le hung cheng tahih ding ham kiti hin. Ahinla, aning aning a eisuloh phah diu. Aning aning a eihehse diu. Chu jouse hi gel le pohnat um kasan. Hia chu ipi jeh a chu kasei ham ti chu nahon jong, keihon koimacha kanoise pouvin, koimacha noise nau kabol loi pouvin. Thil ahi ding lom lom a kabol u le, tunia hi vaichat toh, lhasam toh, mi noise toh kium lou ahin. Hia chu, hiche chu ipi jeh a kasei ham kati le, eingailu a, tuni khoa keiho insung mi, adeh a kanu ngailu a hung khom jouse hin, insung maicham nasem sih jongle taona nei geldoh uvin lang. Tuni khoa hi damsel a, boilou beh a vang kivui diu ahin. Nilhah jingkah ipi soh ding ham vang kisei theilou ahitan. Ahinla, eimi mama kibol ahi a chu, eimi chu avaichate dinga koimacha sopi umlou ahin. Koimacha panpi ding umlou ahin. Hia chu, Pathen in hichan chan ban eipui tau le, tua ipi jeh a chu, mi khat kichat jeh le mi khat thusei jeh a chu kho chu kilha ding jong ahipon. Tu jingkah a, ijat ham khat jong naja diu ahin lai kakihou u chu. Chutia gamdei mong mong nahiu le, kabonchakei in neithat uvin lang chuphat le kilah uvin kati. Hiche chu neitha lou diu va le kalha deh lou diu ahi. Nangho khoa jong kalut deh lou diu. Lha jong kalha deh lou diu ahi. Vui jong kakivui thotho diu ahi. Kivuina dinga kasum vel leuva kanei lou sasa kakichoh u ahi kati. Hia chu koima noisena ahipon. Ipu ipa, i custom dungjui uva, phung bahkai khat a mi upate sating ijam khat lhunna te khat kahi jeh uva chu nao neo jo hijongleng, ka u le ka pan ngansena ipi dungjui a chu tuni chana kho le veng aphat theina ding chana kan lheipi ahin. Ahinla sum le pai, development scheme hi alang ahilou le thil dang dang job card ti ho chu kaboipi pouvin. Khoa ichen khompi ding, hinkhoa ithi ni, ikipa ni a kipa khompi ding mi ho bou chu kingaicha ahin. Sum le pai a, tin mun atam phat le kijoh ding, ahilou le tol hompi a kijoh ding, kichoh ding ti ho chu keiho lungthim a umlou ahin. Chukit le hiche kho kibol a hi, sum le pai hahsam behseh jeh a chu thingnoi songnoi chana eina kipeu ahin. Ahinla Pathen lungset in aning aning a eikithopi thei u sopi u le nao khat le ni jal in, tuni kho hin kahung hai nom dom u tam akiti le, tuni kho a hiche kajah u hin na kasah jeh uva chu kahin sei hin tin, ipi hijongle kanu hin nopsahna, kipana ho, achate hinan, adam sungin bolpi jou tahih jongleng, ama jal a hi kho le veng sempi lhinga umna dingin nangho jousen jong taona neihin geldoh jing uvin ti chu kahin tep nom pen u ahin. Kakipah in, tuni kho a hi kapa loi ho ahin, muntin gamtin a Hallelujah Prayer Band ahin, ahilou le ama kiloipi ho mi tamtah melmu in aum in achung cheh uva amin cheh u kiphah hijongle kipa thu kahin sei in. Chukit le kanu sopi ho, kapute ho, Moreh langa pat a genthei tah a hung ho, ahilou le mun chom chom a pat a genthei tah a, koima nomsa kom pouvin, sum le pai, bat le tham a hin kilah a, tuni khoa hung lhailut ho jouse chunga kipa thu kahin sei in. Abanin ka u Pastor Holthang, ama tun dammo ta jongle, adam laiya a pastor chankhompi ho, atohkhompi ho, agol apai ho jouse chunga kipa thu kahin sei in. Ka u Mamang loi ho ahin, muntin gamtin a ama kingailutpi ho jong jousen jong, ama angailutna jal uva kanu bei nikhoa hung lou ho jouse chunga jong kipa thu kasei in. Mun dang dang a katohkhompi ho jouse chunga kipa thu kahin sei in. Chule kanao Lelen, adeh a abe teni, ama jong khulanga um ahitan, abe teni ahin, ahilou le anupate, ajite sopi ho ahin, loi le pai, u le nao aumna langa muna ahung kilhonkhompi ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei in. Abanin tunia hung khom jouse hi neilou hahsa kihi jeh chun thil jouse aphat chan kigong jou pon. Hijongle ichena ngaidol uvin, kanu kosahna hi keiho achate chengsen kahung kithokhom uvin, gancha nou cha khat hijongle kacho uvin, tuni khoa hi program kichai, ikichai uvin, amin jep nailou a hijongle lungset tah in ahung jousen neinehpi soh kei uvin lang, kamlhai lou beh a, chilou beh dingin kahin tem soh kei uvin. Tuni kho hin go le dai jong seithei hilou jeh hin, program ahin avuina kin hung kichai ta jongle lungset tah in lengkhom la sakhom hen lang, houlim hijongle bol kit u hitin. An amin kah hin lungset tah in koimacha chilou beh in nekhom soh kei ding kahin temin, seikhel um le kingaidam utin, keima phat chan chu tante kha kipah e. Mi adang ho, houlim nom ama hijongle, phat chomcha khat hin peng kati. Chule neokhat kasei be nom chu, tun jong, tu le tu a, nao jo hijongle, hijon sei bangin, Pastor Holthang hi Pathen natong ahina toh kilhon le, chule apa toh a u in mopohna ahin peh dungjuiya, naopa hijongle haosa in charge pan ahin sei chu ija soh kei tauvin. Hichun kei jong hi chulai khomi kahin, kaumna hi tua hi Kangpokpi langa um kahin. Chea chu program jong hi kavet da le, party kiti ho chu kahung lhun a hi kavet, ipi ham kahet vah lou. Ajeh chu janlhah hin kei jong kaumna area um kahin. Chea hin, chulai a inu vin pung 9 a eibeisan u chu maicham sema kache nalai hi. Maicham sema kache na jong chu khosung hilou. Judon khat hi alou bu a kaga vil den ahin. Kaga che le Nepali ho, Hindu ho, mi ni damlou ana um kit in. Hia chu Hindu Pathen, Christian Pathen kan gop khom a, phat kaman le pung 9 chu lou a kaum nalai ahin. Hichun jing jong khu area tour program kanei ahin. Tilai chun lang phot lot changa chu insunga haosapi nei dalhah thu chun sei phat u chun kalunggel jong akichem ta hin. Jana hin dal di kate ka gari hi kaha lhei behseh tulai hi kasem man hin, kasung hin. Ahia chu khovah kan nga ha mama kahung le hung kivai gei toh ahile. Kiphatlamna thu jong neokhat kan sei nom in, hichun program ho jong hiti khoti ti hi kitou khom man talou a. Ina lhomna kal a chom cheng cheng a bol chu hithei dan dan a hung kitol in. Hia neokhat hung kisutu um jongle mipi hon ana hethem u hitin. Hichun tun jong, insung mi khat le ni, ahilouva le kaloipa, kajolpa, Pastor Holthang, tohkhompi, KBC langa henlang, ahilou IBMC a hi henlang, khat le nin gamsao tah a hung jong kamu in. Hichun chuban chang khat chang ni kasei nom e ti um a le phat chomcha khat lha ta diu ti. Eiho hi pasal thum le numei khat ahi. Naga gal in kahung jam uva le ka u te thum in kakikhen tauve. Ken Moreh lang kakijon in, Taten pan lang ajon. Apan apan Sita lang ajon. Ama hi kei chunga, kei hi aneo le pen kei. Ka u nu tale numei ti bouseh hi kanei uve. Ama sunu le Chappikarong langa chen kit tai. Gam thum a kakihop phat uvin, asuh kan thei jong, kakive jou tapon. Ahile ka u, na u nu adam ngoi ati phat chun, phat bira chun kahung in. Thangchan in kageh in, man kakile, jan in ningtho ka tun nile ka khovai. Jan bar 11 a chun na u um tapoi ati. Hia chu jingpi ka kahung kigot vang chun, kakigon min kahung u le. Kagel dan a chu koima cha lam pon tin, atopi ding tah beng chu umlou ding ti hi kagel hin. Lai kan pha kan ben na le. Akipa dan mipi jat nom uva, lungmong sela mi topi na boncha chung uva kipa thu kan sei e. Hia chu sei ding behseh jong um pon, keiho hin dan le, kapen khom dan u, mi jat kahi dan u le. Nangho ni chan keiya, ka u te ho genthei na, keiho genthei ding lhenga nangho itobanga nei genthei uva, jan khoa keiya nei topi uva, jingkah jingpi kah pesa tu chan geiya, ni u khom na chung cheh uva kipa thu kan phong in ahi. Kasei nom hichan chu tan tin kasei them le kingaidam u te. Nang le ban na chal tau hitin, tuhin kin thempu pa phat hiding ahitan. Chumasang hin, itounau jong sot dan khatvei, ibon in ana ding u hitin, la khat ana sau hitin, chujou tin chule Minister pan phat ahin man ding ahitan te. Tun ibon chan in namun cheh uva ana ding khom u hite. Kipana jing poi, nopsahna lampi a kache phat in o. Lhagao Theng in kei na dan a. Lhagao Theng in solpi. Lhagao Theng in solpi. Lhagao jong ding jong mo kati. Mai ma chu um thei talou din. Kei jong ka jot chan a, kana sei din tin. Ipi jongle, tunia i sopi u i u nu. A kekhat a i naonu, kekhat a i ninu. In tin ama in, ei dalhahna chung uva tunia, hiche kei jong Tibung area IBMC a dinga area pastor kahin toh kilhon in, tuni hiche local a hi pastor pu hi, ama pastor jong hi haosa jong ahi. Hichu ken haosa ka kou pon, pastor pu te aman jong jan pung 10 lang chun phone in bol in, nan hetsah tauvam atin. Hichun kei jong Reverend Jangsei a kon chun pung 9 minute 40 chat dunga hin kamu in, kajan le. Ajan jan a chung ding kati le, kei jong tulai tan ka diabetes jong sang ding in. Jan toh mo mo chu kabol thei lou, hichun, chi nipa koma chun hethem in katin. Jing a chu chun kei jong mission promoter pan he pu, adel thei chan chan del uvin ati henge, jingkah le matan kidel tan katin. Kagel kit na kanga ngam phone kan bol in, he pa, pung 1 lang a nilhah lang hung gei bou e. Ati phat na chu an kinen tin, chu kiche tan ti ta chu ola an kani a, kanu toh kahung na hin. Hichun gari chu kangli kanei, kakitol thei lou ita boi hi. Kitol thei beh lang chun, aja nang chu ga che che hi. A driver ding hol thu kit ding ahin. Tulai ma chu het man lou ka go ju ji le. Hia chun tin naipi jong le. Tunia program a chun namu soh kei diu kei chu le kamin hi Limkhoyang kahi in, Tibung area a Bingsa Pastor kahi in, hichun pi jong tunia i sopinu i unu thina chungchang a, ita kin thempa, pang thei dinga kam jin jong Pa Pathen kan thangvah ahi. Jong le hinkho kiti hi hitabang jop seu ahi bou e ti chu geldoh u tin athah pen. I het jing sa uvin i masang a jong, i sopi pau, prayer band a dinga lamkai ho member khat jong Pathen thu tamtah i seipi tauve. Kei chun gomcha khat na sei ding kati hin, i neipa sei ma banga, thina hi thu katam sei ngai lou. Mi kavui jong le thu tah katam sei ngai lou. Mou kakap jong le thu tamtah kasei ngai lou ahi. Ahat pen a minute 15 val kasei lou ahi. Ahi chu jong le tuni in, mi tamtah in Bible sim a jousen i het ding chu ahin. Mihing hi itobang hi bep seu kiham ti pa hi i hetna ding uvin, amasa penpen in Job bung 1na hi kan simdoh nom in. Job bung 1na a chang 11 chu i vet nai le, hichea hin Job chun asei in, kanu oi sunga anaobua kona kasagoh keuva hung pengdoh kahin, kasagoh keuva kakile kit ding ahi. Pakaiyin eipeh ahin, Pakaiyin akilah kit ahitai. Pakai min chu nunnom hen ati. Pathen thu phattheiboh tahen lang. Pathen i hinnau aman eipeh, aman akilah kit ahi ti chu Bible a kichen tah in mu jin Pathen loupina chang lang. Chubana chun, hinkho hi itobang bep seu ham ti hi, gave kit u te Job mama. Job bung 14na hin, chang 1 a pan suhsim kit ing kate. Bible chang a bou kan suhsim sim le thu tamtah kan sei talou de. Bible text hi chu i tahsan u hin, Pathen lekhabu theng, Genesis to Revelation, chu bu 66 ma hin, chu Pathen heikhum Pathen lekhabu, eihon i tahsan u, i pom u hin. Hichun tunin, Job bung 14na chang 1 a pan suhsim le hoitah in, eipao a kisun ahi a chu, tamtah hin sei be lou be a het diu a kan sei lou nom in tin. Numei a hung pengdoh mihem hi, ahinkho chomcha bou hin, gentheina dimset e. Mihem hi pahcha pah bangin, ahung pahdoh jin, pahcha gop suh bangin, agop loi ji tai. Nisa lim kihei bangin, akihei mang jin, khongai sot lou helin, amang ji e. Chang 3, hitobang bep mi hi nangin, navetna, athu tanpi dia, nahenga, napuilut ji ham? Chang 4 chun, thilbol a, thiltheng podoh jou koi um am? Koimacha umpoi. Chang 5na, mihem hinkho hi anikho jat tepsa ahin, lhaijat hing ding ham, ti jong nangma koma um ahi. Avala, ahin louhelna dingin, nangman achan ding tetosa nakoipeh tai. Chang 6, thalah soh banga, ahinkho chomcha hi nopsahna din, kihei mangin lang, melchih chih da tan. Chang 7 hi, pachan ngau te, ajeh chu, thingbul ding jengin jong, kinepna aumin, kiphulhu hen lang, hile, dotthah kit ding ahi. Hitia chu, thingbul chu ajunga kona, ahung dot kit ding, hung dot ta kit louhel ding ahi e, Pathen thu phattheiboh tahen lang. Thingphung jeng jong chun kinepna nei e tile, tahsan chate dinga chu kinepna chu tho kit na e, ti hi, ama seidoh nom in, hichea chun, houbung a kikhom a kaga chen. Jani Pathen na chu lai hi an theng jon jong kabol a, katao khom a, kona kona hung ho, naote ho jong hung houlim pau. Ache kona maicham kasem uva. Ama maicham lui a hung pang a. Janlhah a abei tai ti chu kagel a kahi le. Pahcha pah tabang. Dol chunga tui vei bang bang hinkho hi ti pa. Thina chun koima kichat lou dan nan chu. Sopite ho. Prime Minister pa jong thi ding ahi. Hile vannoi leiset pumpia America President jong thi ding ahi. Koima chan thi chu peldoh thei lou ding ti hi. Hichu Pathen ateppi nikho lhin teng ta chu bei jeng ding. Amavang chu bei chu Pathen ahin la pia. Ama na kilah kibei tai. Hia chu Job in, kanu a sokang pera pana, sagoh keuva hung peng kan, sagoh keuva kile kit ding. Tuni sopite ho. Na thi ni te le, na kipo lo ba. A pu lo din koi nam ba. Ya chu, First Timothy 9 le, ichan chunga lunglhai ding ahi, ichan chunga lunglhai ding ahi. Imacha, imacha, Mi khat suna avale a chu, vannoi va amu jeh in, akisun ajah uva, ibol laiya, aimu tai. Ahin, aimu sukhang dinga kache ding ahi ati. Hijeh chun, aseijui hon ajah uva Pakai, aimu ta ahile, dam tave ta, atiuve. Nahon, natahsan theina dingun, chukoma kaum lou chu, naho dingin kakipah e, hijongle tun, hungun, ahenga cheu hite, ati. Chang 16 chun, hichun Thomas, Didymus atiu chun, aseijui ho jah a cheuvin, eiho jong amaho toh thitha dingin acheu te. Pathen thu phatthei boh hen. Anu chu suhsim kit na le sim kit ing kating Bible chang jenga. Hijeh chun Martha in ajah a, Pakai, nangma hi koma um hile chun, kasopipa thilou dinga, atin. Tu jenga jong nangman Pathen henga nathum chan chu Pathen in nape ding kahe, ati. Jesun amanu jah a, nasopipa thoudoh kit ding ahi, ati. Chang 44, Marthan ajah a, ni nunung nia atho kit nia atho ding chu kahe nai, ati. Jesun amanu jah a, keima hi thokitna le hinna kahi. Keima eitahsan a chu thi jongle hing ding ahi. Chujongle koi hijongle ahinga, keima eitahsan a chu iti jongle thilou ding ahi. Hiche hi natahsan em, ati. Amanu ajah a, henge Pakai, katahsan e. Nangman, nangma Pathen Chapa Christa vannoiya hung dinga chu nahi, ati. Pathen thu phatthei boh tahen lang. Bible chang cha loupin lom lam sopi toh. Hia chu tahsan chate chu adeh in tuna mi a jouse bon cheh a waiting list a mi soh kei uve. Hichun chang le a kachen la thong pauvin. Mi khat nau thi le a next a kei ding kakigel le le tina. Tuni ho nau kigel tang. Kigel la tau. Abana hi koi chi diam kisei thei lou na. Amavang Bible in, chule koi hile, ahinga keima eitahsan a chu, iti jongle thilou ding ahi. Hiche hi natahsan em, ati na. Sopite ho, nadam lai sunga Jesu Christa a huhhingna kicheh tah nanei louva nahile, Rom bung 8na chang 16 in, Lhagao chun eima lhagao toh kithoa Pathen cha in eihetsah ahi ti. Tunin nadam sunga kihetchetna nei louva nahile sopite ho, ajou tengle nang dinga thokitna melse tah a natho kha mai thei. Hichun, Revelation bung 20na chang 6 chu vet tengle, thokit masa chang kha chu anunnom ahi tina. Hichun sopite ho, tunin kigel phau hitin, mi pengthah lou hon jong, mi athi ni tel, kei jong thi ding kahi ti, tuna nadinmun chu nakikhol cheh ngai. Ti chu chomcha sei hen lang, chan chun tin kipa min tun abana chal tau hitin. Genesis lang hung lut kit tau hitin. Genesis bung 3na chun ipi asei em Pathen lekhabun. Genesis bung 3na a, chang 18, 19 sim kate. Leiset a kiloidoh nahi jeh a, leiset a nakile kit kah a, namaiya ulsa longa naneh nakihol a naneh ding ahi. Ijeh inem itile nangma leivuiya bou nahin leivui nale so kit ding ahi ati, Pathen thu phatthei boh tan lang. Mihem kiti leiset a kisem leivui kile so kit ding ti Bible a kichen tah in imu. Hijeh chun tunin mithi le mihing chu umkhom thei lou ahitai. Hijeh chun mithi chu lhan a lei a vui kit ding ahitai. Leiset a kisem, leiset a kile kit ding ahitai ti hi tuna iseidoh nom ahin. Hichun ingaito le sopite ho, thokitna chu amet jong imu uvin ahi. Amavang thokitna ni amin, thi jong ni amin. Thi ni le thi pham ti le sopite ho, lhagao a thi khat, tahsa thi nam. Hijeh chun khatvei napen a le nivei thi kha ding, nivei napen a le khatvei nathi ding ahi. Lhagao a napen thah lou ngei ngei le natahsa jong nathi ding, lhagao a nathi kit ding. Hijeh chun tunin, Pakai Jesu Christa nasei in, asei u te, Nicodemus koma chun asei in, hijeh chun koi le tui lhagao thah pen kit le Pathen gam lhung lou ding ati. Tuni inu, isopinu, a history ho ivetna, ahile hoitah Pathen mit a ahi chu ken. Kei jong kache teng le ikhohsah u dan dan le. Maicham an sem u, maicham an lui ding. Taona man ding tabang a, tuisih dap sa jeng jongle, Jesu mina mi adonsah nom te ho hi kangaito le. Hichun Christa a mi khat ahi ti kahin, ama jal jong Pathen kathangvah e. Amavang tuni Pakai lhacha hi kei vang ken, ama chung thu ken kathen thei poi. Kei hiti ti kasei thei poi. Bible in jong leiset chu no mi chung thu tan hi ati. Thu tan ding pa chu van a um lai hi. Hichun tunin, adalhah insung mite ho jouse jong kagel a kahi le, kei jong kum 60 kangval jou nungin jong kanu ahung thi hi. Hichun lhing jou jam in, leiset a sana song mantam jat tam jongle, kanu amantam pen e ti hi tunin, naote ho, chate ho, tute ho, napiu nanu amantam hi tua nan khun nan nan gel lou ding. Nu le pa mantam dan. Hichu nu le pa adam sunga tehse jongle, inoise lou ding, isimmo lou ding, phat techa ingailut soh kei ding hi. Ti jong kahin seidoh nom kit in, amavang nu ngaina pa ngaina kiti amang poi. Nikhat niteng eiho inu ipa ngai bai chate ingai kit ding. Tachu kichal toto ding ahi. Hichun amavang damlai sunga kilungset u kingailut diu hi. Mi akeh khat in kihot bol u mite kihou lou athi um phat le apona na kap ma kap kisai sai. Hichu ho jeh bearing kati nalai bon hi. Adam lai bon mithai chang khat chang mum sah nom lou. Veng ve nom lou lou ahung thi phat le pona tah dan a um chu hi bol lou ding. Idam sunga kilungset ding, teh le khang kikang kilungset ding, insung lhana kilungset ding, Christa thisan jal a chonset ngaidam le chankhom, boncha Christa in eingailut uva kingailut soh kei ding. Hichu nikhat niteng leiset idalhah diu hi. Nikhat niteng le Christa lalgam a tahsan chate vang chu kikhom khom soh kei ding. Ithi ni hin thi la igen u, ikhen u hin. Thi la khen uvin, independent la khat na chun, thina dang hung kingei van in alhunsah ding ati. Thi, kha tahsan chate dinga, on, Christian ho dinga, thi la ikhen u khu, van in alhung tai tahsan chate kasa, signal tabang khat kala na. La jong isau ne. Hichu, chomlam a Pathen thu houlimna chan chu tan lang, jou teng la hin tun jou teng la, insung mite hon, lim na kila ding jong lung kila uvin lang, ipi jong le ken tah chaina lama che lou kan pu ra lai cha lha nung lai cha hin, cha chu iti kihei to diu. Ache thei thei cha alam kona ho chu, dingdoh te hon ji ta noi ti kihiu le kichai ye le ta. Ilanga hoi bu thang hoi kaung kichai, kaung kihiu diu in. Hichun cross hi le, tuna kon le pa Reverend Ngamuthang in cross in putpi uvin tin. Hichun tin, in nei te ho ti kilhon khom tin. Tun cha hin, ahithei le, achat le hon. Hiche kilchah ding chu hin ngaito uvin lang. Chu le tuin, sam sa ngaito ba. Keiman achainan, hiche lhahdohna dingin, achaina thu khat sei inge kati. Then leiset a kiloidoh nahi jeh a, leiset a nakile kit kah a, namaiya ulsa longa, naneh, nakihol a naneh ding ahi. Ijeh inem itile nangma leivui a bou nahin, leivui nasoh kit ding ahi ti. Pathen thu phatthei boh tan lang, tunin, isopinu, Hatneng ama hi, kum 72 tan, ama hi tuna, mithi le mihing umkhom thei talou ding jeh chu tuna chin sunga kona hi, van lama vui le mam ta ding jeh in tunin, Pakai lhacha Reverend Limkhojang Haokip, IMC Pastor, Tibu Area Pastor in tunin, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng minin, hichea konin, kutdoh dingin kadoh tan ahi. Pathen in ken taona khat ning kate. O loupi pen, chungnung sanga hing jing ka Pa, hoitah mei ka Pathen. E Pa, nangma thutep guilhunna kamu jeh in namin loupi kathangvah e. Thina chamlou le thokitna poi ti kahe namin loupi kathangvah e. Tuni Pakai hiche kasopinu hi nangman nateppi na gam nom gam a che ding ahitai ti kanamin loupi kathangvah in. Hileiset hi kakholjin nau gam hi, He Pa, numei suang peng ro tapou jouse, hesona gentheina dimset kan, kum 70 nu sunga hesona gentheina anthoh a, tuna ka Pathen aman, nangman nateppi na gam nom gam jon ding ahi tai, namin loupi kathangvah in. Adalha insung miten, leilam puldouna le lunghalna, kale sona jouse a kona, Pakai nangman lungmon kadalhahpi nauve. Kapei hi vannoi mi peh banga boi tia Pakai nasei banga tuna jong, insung mite, ajite, achate, tute, moute hon jong, khosung miten jong, lhagao lama lungmonna kakipeh uva, nikhat niteng le che masa gol ngaichang toh kimu ding kahi ti kageldoh uva. Tuni ka Pathen nangman insung mite adalhah ding ho lungmon lhamonna pe dingin kataopi kit e. O Pathen, hatchungnung pen, kapao ngaitah men ka Pathen He Pa, tunin nalhacha keiman Pakai tunin He Pa, mithi le mihing kiti chu umkhom thei talou jeh in, tuni hiche sunga kona lungdamsa putdoh a Pakai, lei toh chohal dinga Pakai He Pa, lhadohna kin ho kanei thei jeh in jong namin loupi kathangvah in. Ka Pathen lungsetna lim He Pa, tahsa mihing kahi nalai jeh in, kaseikhel khah nei ngaidam in lang, kabol khah kasei khah jouse, angai ho jouse jong, lhagao gam a dinga kalsang sevena le, lhagao lama dinga kisemphatna nei thei dingin, phatthei boh tan tin jong kataopi e. O Pathen, hatchungnung pen Pakai, tua hichea kona hi Pakai lhan lam jon ding kahi tauvin, lhan lama kipana kin ho jouse kachai kah uvin jong, chung lama pana golhai te sino phat te toh nei jom khat ding jong kataopi e. Pakai ka Pathen tua, Pakai nasopa keiman, namin theng pana Pakai hiche lungdamsa kiputdoh ding kona, na Lhagao Theng in kalai uva, nei umpi nei lamkai tia napanpi ngaicha. Hatchungnung ka Pakai Christa min kahung tao uhi. Amen. Chun lang tun lim kikap nom um lou lai kikap den lim lang. Lhanga danglung ahel tange, khennan golte mol alet tai, ichan cheh a lunglhai set in, Pakai in hi hen ti neite. Chutobang ma chu athi ho thokit jong hiding ahi. Molmang thei a kitu ahin, molmang thei louva kikaithou ahi. Chang 43, manmo a kitu ahin, loupi a kikaithou ahi. Hatmo a kitu ahin, thahat tah a kikaithou ahi. Tahsa bou kitu ahin, lhagao bou a kikaithou ahi. Tahsa bou um a, chule tahsa bou a um ahile, lhagao bou jong um ahi. Pathen a thu phatthei boh tahen lang. Leiset tahsa hi nol mi tamtah in het uvin, muchi tu teng uva, amon louva la kehdoh lou hi. Hia chu tahsan cha khat mihing khat chu athi lou ahile, Pathen gam lhun lou ding. Hia chu thithei chun, thithei lou an kivon ding tin, First Corinth bung 15 na chang 51 na Paul in ana sei in hin simdoh kit lang. Veuvin, keiman nangho thugil khat kaseipeh nahiuve. Iboncha in eimut lou diu ahi. Ahinla sumkon gin nunung pen a chu hai khat sunga mitphat kal louva iboncha kikhel soh kei diu ahi. Ajeh chu sumkon hung ging ding, chule athi ho chu molmang thei louva kaithou a um ding, chule eiho ikikhel diu ahi. Ijeh inem itile molmang thei hin molmang thei lou chu akivon a, thithei hin thithei lou chu akivon ding ahi. Chutia chu molmang thei in molmang thei lou chu akivon a, thithei in thithei lou chu akivon teng tah chule, jonan thina chu avelhum tai, tia kisun chu guilhung ding ahi. Vo thina, najona hoi ham? Thina milenna chu chonset, vo thina namilenna chu hoi ham? Thina milenna chu chonset ahi, chonset thaneina chu dan thupeh ahi. Ahin Pakai Jesu Christa vanga Jona eipeh uva Pathen chu vahchoi in um hen, Pathen thu phatthei boh tahen lang. Tunin tahsan chate ho jouse hi, lhagao muchi kitu ahi. Nikhat niteng le, hiche a kona ama thou ding ti chu i Bible a kichen tah in mu jin hallelujah tin Pathen thangvah in um hen lang. Tunin loupi kasa in, hichun tunin lhagao bou umin tahsa bou jong ume ti chu heuve. Tuna ama hin tahsa bou a kitu chu lhagao bou a kaithou um kit ding ahi ti pa hi. Laichai Bible chang sei hi. Thina kichat lou ding dan dan u chu. Manmo a kitu chu man loupi tah a kaithou um ding ahi. 15 na chun. Chulai ni na le. Vo thina najona hoi ham ati chu. Vo thina najona hoi ham, thina miden na chu chonset ahi ti chu. Thina chu natoh le hen den lou beh ahi. Hiche tahsan chate hi thina hen den jou lou ding ti. Nikhat le cha kona thou kit ding ti chu kichen tah in mu jin Pathen loupina chang hen lang. Tuni pi jong le Pathen henga taona nei masangin keiman. Tunin i sopinu Nu Hatkhoneng hi, tunin hilai mun a hin. Ama leiset a peng chu, leiset a kisem chu, leiset a kile kit ding hin tunin keima, Pakai lhacha Reverend Limkhojang Haokip in. Tunin i nu hi, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng minin kavui tan ahi. Tuna ban na ho jong, ano jong navui nom le sem khat nasei un lang. Jongle gollhang hon. Ale, Bible chang a sim kit ing kate. Kipa min. Tuna phatecha damsel cha inu. Leitoi chu hel thei jin Pathen thangvah in um hen lang. First Thessalonica bung 4-na chang 13 in. Sopite ho, kinepna bei a midang ho banga, nangho lungkham a na um louna ding uvin. Aimumil te ho, thurol helou a, na um diu, ka nom poi. Pathen in Jesu aimumil te ho jong chu, ama toh thakhat na, ahin pui ding ahi ti i he uve. Hiche jeh a chu Pakai thu a kona hiche thu hi kaseipeh nahi uve. Eiho Pakai hung geiya ana hing nalai changse hi aimusa ho, aimu masa ho sanga itin ama jongle masa jou lou ding ahiuve. Ajeh chu Pakai chu ama toh, a-o toh, vantil pipu gin toh, Pathen sumkon gin toh kithoa, vana kona hung kumlha ding ahi. Chule Christa thisa ho changse thoudoh ding ahiuve. Chujoule eiho ahing nalai mo changse hi, amaho changse chutoh vanlaijol a Pakai lamto dinga meikonga toltouva i umkhom dingu. Chule chutia chu aimati chana Pakai toh i umkhom jing dingu ahi. Hiche jeh a chu hiti thu hin nangho khat le khat kilhamon touvin, Pathen thu phattheiboh tahen lang. Kipa min damsel cha a se kichaina ken man Pathen henga taona ing kate. O loupi pen, chungnung sanga hing jing ka Pau ngaitah mei ka Pathen. He Pa, na Bible a kamu uvin, tahsa vou umin, lhagao vou umin, tahsa muchi umin, lhagao muchi umin, tunin ka Pathen, He Pa, tahsa vou chu lhagao vou a kaithou a um theina dinga, tuna ka Pathen, nangman nasem dungjuiya, nangman natep dungjuiya Pakai, tuni ka sopinu, ka nu Haikhoneng hi, ka Pathen, hiche lei toh kan chohal uva nikhat niteng le hiche muna lhagao a kitu hi, lhagao a kona kaithou um ding ti khat na min loupi ka thangvah in. Lungsetna ding He Pa, nikhat niteng le Pakai nangman na mithengte, Pakai kaithoa nahung ding. Sumkon gin nunung pena, mitphat kal uva kakikhel uva. Pakai nangma lamto dinga, lengtou ding chuteng le, vo thina najon u ham, vo thina midem nachonset e tia, Pakai kasaptou uva kalengtou ding ti, Pakai na Bible a, kamu uva tahsan a kagaldoh ding hallelujah ti namin loupi kathangvah e. Tuni Pakai naote hon jong, hiche kanu chungchanga, Pakai, anatohna, Pakai hiche anatohna chunga jong, kisukhana, kitohkhana umlou hela, damsel cha kin ho kachai thei namin loupi kathangvah e. Tua Pakai in lam jon kit ding kahi tauvin, Lhagao Theng Pathen in, Pakai kadalhah nung teng jongle, hiche lhan hi Pathen nangman ngah jing in lang, Lhagao in umpi jing in lang, agilou pa Satan thilbol theina, doi le kau thuneina, hiche jouse a kona Pathen nangman, navel a nangman, natahsan chate, nakouna nikho tokah a, ama hiche muna hi, kichol ding ahitai ti hi Pakai tunin, nasopa keiman Pakai nakoma kahin lhan ahi. Hijeh a Pathen lungsetna ding hepa tuna, hiche lhan a kona, athokit kahsea Pathen nangman, Lhagao a Pakai nangman na umpi jing napanpi ngai chan kathum e. Pakai ka Pathen nasopa kataona nei jahpi lang, kathum te phattheiboh pe dingin, achungnung ka Pakai Jesu min in kahung tao e. Amen. Tunin, hiche sopinu Hatkhoning hi, Pakai lhacha Reverend Limkhojang, IMC Pastor, Tibung Area Pastor in, tunin ama hi hiche lhan muna hin, akivui tai tin Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng minin kalhandoh ahi. Amen. Amen. Leiset a lunghanna ibol a kibol bol kom, kimao mao kom ahi. Ati ma banga Pathen, Lhagao la a imao ding u, Lhagao la a Pathen thu a ikilhamon ding ti kaseidoh nom in. Hiche gospel in, lungmon kadalhah teng le kape vannoi mite tabang ahipoi ati ma bangin. Tunin jong ama hi Jesu Christa huhhingna nia, pengthahna nia, thi ahi ti pa hi. Athi ahipon Bible a chun, akichol, aimumil, aimudam tin ahi bouve. Nikhat niteng thokit ding ahi chu, i Bible a kichen tai mu jeng Pathen loupina chang hen lang. Daniel bung 12 na khu vet teng ahile, hiche hi thokitna mel, thokitna ni ahi. Loupi tah thona khat ahi, melse tah thona khat ahi. Amavang melse tah thokha ding chu thil tia um tah ahi. Hichun tuni avel a, ikitemna nom u hin, insung miten jong, napiu toh, nikhat niteng le kimu natiu. Tuni chu leiset ikikhen ni ahitai. Nikhat niteng le thokitna Pakai anga kimuto dinga, ikinep lou tuna pengthah louna pengthahna kihol uva. Tahsan lou tahsanna, ikibulphu le diu ti ikitemna nom u chan chan lang. Kipa min thil jouse, ichainau achaina khe en tun, kivailhunna taona Reverend Ngamthang in, Pathen koma taona neipu le kipa min ti. Jongle bonchan Pathen geldoh taona ding te. Pakai hatchungnung ka Pathen, nalungsetna kachang uvin tunin jong, khosung le insunga Pakai thi le man nikho hijongle gotwi daitwi te ho nangman natuh tanga, kaphat beh te ho abancha kachai thei jal un namin kathangvah nahi. Ka Pathen hingjing tuni in, athi le ahing umkhom theilou ahi toh kilhon a, kakoidoh u toh kilhon in, puldouna ho jong ban theina, lungmonsah lhagao, insung mite, khosung miten pe din kataovin ahi. Kaphat teu, apat a pat a, achai chan gei, maneipui galkai nau kipa thu kasei uvin, kamalam hinkho jong napanpina thumin, thangvah pumin Pakai Jesu mina katao uhi. Van gam nop dan ka lungmit in ka mu. O iti nop tam vantil te lenna chu. Vantil theng ten kipa la asa uvin. Aw nem in ei kou in, mai chu gam a chun. Genthei chaga um talou. Mitcho elbai ho jong zalenna mang. Lungkham lengvai te ho zalenna ding gam nom a chu. A hao a vai a le a neo um lou, a tonsot, tonsot a